Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. Tali tono ila mato upu e tau longo atu. O faalia yan te aile a ao lele i. Na tupu a o ia e peyo sta tupu yo na luma. E peyo le pongai ile nunau mati. Ele au le leipe la le lei o ia. A tatu wawaya te ia. Ele aiso na mata ngofi. Ina ia tatu marana awai. Ia te ia. Bato alausu male loto fia. Ile nei lava tai au sengi lo matu tua mua ona langaina levi inga ia te oe awa ua telefo itala manu ai titi mala matu o liele nei tai au ona o loa lofa wa bato pepese mo vivi ia te oe nei tai au lo matu tua wa matu wifo fo i o luma matu fa pe atu e pa ia lava oe le tua o au o le atua siri ese male matautia, o le atua mamalu, o le atua mamana, o le atua e pule au i mea umalava. E le ai lava mase e tusa ma oe, o mea umana e whaia e ifo, ma vivi i a te oe o lo whapenaura mātu whaia. I lea tai au ma lea tai au, o le aso ma le aso. E batu le vi inga i a te oe lo mātu tua, mātou. Whaftai at oe lo mātu ta mā i lau mea lofa, o leo la fau o mātu maua, le nei tae hao, whaftai lua lofa, mo moni matai te mai le wholaunga le atanoo, i o le fau e whapopol nei aso lo lātu si fua mo le mātu nei ola, mātu au li ai le nei aso ngā fua ua tolu se furi i aso mati, o le mātu wholaunga o le nei tau sanga, ia le nei aso fau e mailo mātu tua, mātu iai le nei vai aso tāua o le kalena, mana sui fua o le au kerisiano, o le vaiaso pa ia o a whamanatu ia i mātou lo wanganga lo mātu atua se i o mātu sa wawali whatasima oe i au puapua ngā māua o ina i mātou ia ona sa i e pei oe na o lava i lunga o le sa tauro. Matu ia le iaso lo mātu atua whaiva o le awhengai ma le atinoo a onga na i mātou whanau matu ia fo i le tu imalu mulipanga ma le tāpua inga na i mātou mātua tu a sensina o le atinoo le iaso tato loina lato le mafana fana lo wolofa fa foi sia pela lato se fu lau le tino city lava ele anganga be o mala forma to foi ne so fo lo matu tua matu foi lava ina ia fo ia to be inga ia te o tama fa mo dia mai to tour with some more ni aso a to matu wole matu bal out i de me balava e ala swa fa mar malo yesu ke riso lo matu ni mar matu fa ala amen.
Eli lama sampatani ole vi ingole tua langina la fepese ale kanisia tu fatasi fa ati e biku pole kanisia katoliko ia pia. Le tau tua bora samos falima eva tolu abo ua tatonu le tulai ono. In this update, some big decisions ahead for the government in its response to rising global fuel prices. The government's opened a public tip line seeking suggestions for regulatory changes that could be made to reduce the country's fuel use. It's also due to decide in the next 2 weeks which businesses could face fuel rationing if supply becomes an issue. Deputy Prime Minister David Seymour says the government's doing everything it can to maintain supply and avoid restrictions. Right now, that is looking very positive, but this is a story that we cannot control. We can only adapt to the outcomes of it. It's unclear if the government's planned LNG import terminal in Taranaki will go ahead, with multiple ministers privately admitting high gas prices might lead Cabinet to walk away from the project. Plans to begin a procurement process for the new terminal were announced last month, with the government expecting to make a decision by the middle of the year. Political reporter Troy Mattich has more. News Talk ZB understands Cabinet may abandon, delay or scale back the project. Multiple Beehive sources say the spike in LNG price, caused by conflict in the Middle East, has changed the economics of an import terminal. Energy Minister Simon Watts says the government's closely monitoring the conflict's impacts on oil and gas supply, as well as prices. Parents are being urged to answer the call to get on board with the government's ban on cell phones in schools. The Ministry of Education's told school leaders only half of secondary students follow the rules. ERO Chief Review Officer Ruth Shinoda says parents are key to the ban working. We found that students are twice as likely to break the rules if the parents themselves don't support them. Police say they're extremely disappointed with the behaviour of some at Whangamata's Beach Hop Festival over the weekend. 30 people were arrested in relation to fighting in a public place and disorderly behaviour. That's news. In sport, to Formula One's Japanese Grand Prix. And Kimi Antonelli is victorious at Suzuka and will be the youngest ever leader of a Formula One World Championship. Mercedes, Italian teenager, has claimed back-to-back race wins following success at Shanghai. Liam Lawson's benefited from an early safety car, rising from 14th to finish 9th. Kayla Raynicker has cleared the ropes off the last ball of the match from Susie Bates to guide South Africa to a 2-wicket victory over New Zealand in the first Women's One-Day Cricket International of the 3-match series in Christchurch. The 20-year-old finished with 42 not out from 32 balls, chasing 269. That's sport. I'm Jodie Gill. Ua na ole Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitua so le vai aso. O bonde tai ao no wha talofa mo wha wheloa e wha tu lima fo i le amatele ma le wha alo alo sa mola tino pele le pa ia ma le pamalo lau wha whonga angara nei tai ao sengi malo le soifua maruia wha malo fo le tino le wholau. Tātu ave whatasi te inga man whaafitai le tua le nei fo i tai ao fo wa tele lo na lofa wa tātu o ria le nei aso le aso wa whaia le tua tātu o te ori ma tātu fia iai. Para patia langa le lei o le tāra matai le langi o tātu i le aso fau, a le nei fo i vai aso fau le tātu samalinga, o le vai aso tāua e le taltununga maraka lena lau Kerry Shano, o le vai aso pa ia tātu te sama vani whatase mo le tātu Keriso i ona popuanga, se o lava e na whataunu o le whinangano le tātu o tua, lo na lo whaiala ia Yesu, foi na mai o le whaola mo o e mau pe on tātu i nei vai aso tāua, whaftai le tua mori manu tō sui fo mana mātua manosi o tātu fsil whai manua no mana nei tai hao, foi pe inga le tātu matai man wha moe maruia lava singa sa whengai mana te nōli whai unga ole nā foi vai aso o tātu o ria le nei aso ngafua o tōle se furu i aso mati o le tātu wholongo le lua whenua se fulu mare ono se mai no wha whonga le porkalape mano le tai hao.
Pada sama sefolima. Betul lah boleh feel agak madan tak sampai luar. Social media sini on tak Facebook, mari YouTube pada sama. Saya rasa siapa boleh feel pesta. Algel siapa tu orang ni sampai meni terkoi nak siapa ele tu lah. Se follow ele cahaya ni baru se follow dia. Madan ni cahaya follow. Ya, famalo fo ile lange mamala sungale awak tabai. Fia fo ile loto wa vai atu ia bote mawalo so fo la le to fata si mai fo ile tato ngalu wenga vi ia le li fata lo fata fo ia Samoa la tino pere malo so fo manuia. Malo la versi fo manuia ya anga bangu mai le fa uma vai so. Manuia la ma fa aftai le sungale awak. Malo si fo anda fila sala pa martelo e kalesia o subange de kai ma fo fau ya bantu wa fai kala fa ki go fo ile o le asing ya ya balia ya fi ti el tatu fa la ko walo fai la ko fa asing yang ai o vai de fisio ge ka ya wa ka ko kele lo ton o le ko ngama ma fa sa ya yesu alma ma fala ai sa le na tuno na mai mo para fa mo le tai o le lu tau mo le aso tau mo le aso. Yesu ma le whaamasinonga whaatapua inga. Jesus and the religious trial. Ma taio, ma ta upu e luas fulu ma le ono, a olona foi upu e limas fulu ma le fitu. O e na pu e ia Yesu, ua latou taitai ia te ia Kaiafa. Le osi tā ulanga sili. Na wha poto ai le au tusi upu. Ma toea i ina. Yesu ma le wha masinonga wha tāpua inga. Jesus and the religious trials. Tātou tau nuu mai le vā yaso pa ia. O le vā yaso o le maliu. Ma le toe tū manu mālo Yesu Keriso. Mo le wha aola ina. O a tātou wangasala. Ua mata le vā yaso. Le whea ngai o Yesu ma wha masinonga wha tāpua inga e tōru. A o nei wha masinonga uma. E le ai ma se wha masinonga na wha maonia. Se soli ngā tūla whono wha tāpua inga a Yesu. Ua nā o mori mau pepelo. Ma moli mau se. O tangata nā ao mai e tā i tai o le lotu iutaia. Ia whawhau wina se mau. Ina ia whaasala ina Yesu i le oti. O le whamasinonga mau walunga le nei o le Saneterini. Na te waaia ma tā upu wha le tāpua inga. Ma le nofo le lei o tangata iutaia. I lalo pūlenga le malo Roma. E fitu se fulu ma le tasi sui a wai o le nei whaamasinonga. E tai fono ai Kaiafa le osi tāulanga sidi. E alo ia e le malo Roma a la tau whaai unga. Pau a le malo si e le o iai le Saneterini. E le mawhai o na ia whaasalaina se tangata iutaia i le oti. O le mea lea, e pule ai le malo Roma. E matua i te ena e tā i tai o le lotu iutaia. O Yesu o le Mesia. E matua i te ena e tā i tai o le lotu iutaia. O Yesu
o le alo le atua soifua. E mafua, ona o le leanga o latou loto, i mea mamana ua whaia i Yesu, i lana ngā luenga whaola. O Farisaio, o tusi upu, o sātu kaio, ma osi tāulanga. Tā i ia o le lotu iutaia. La tau te le ta lia ina. O Yesu o le atua la valeanga. O Yesu o le Mesia na valo ia e perofeta o le whengainga tuai. O Yesu o le alo o le atua soifua. Samoai. O le whamasinonga, whaatapua inga, e whaatolu o na whaia. E saili ai se mea se ua whaia Yesu. E le ai ma se soli ngā tū la fono na whaamaonia. A o loto lava o tā i tai ina ua leanga. Ua le mama. Ua whaamaha ua lunga. La tau te le taria ina. Le pule ma le mana ua whaia ai e Yesu. Lana ngā luenga whaola. Samoai. O se wha mai le nei. Ua mā losi to tonu o e kā le sia ma tāpua inga. Ai whai mai mātaio. E a mata mai e tā i tai o le lotu a iutaia. Le leanga o lātou loto. Ma whau leanga. Ina ia whasi o tia le tangata. E le ai sana anga sala. Samoai. O le amatanga o le nei vai aso. I le alo atu o Yesu i le sa tauro e maliu mō a tātou anga sala. Ae a pe a se i o tātou tari tonu ia. O Yesu o le Mesia. O Yesu o le alo o le atua soifua. A tātou whaatua tua ia teia. Ona whaaola ina lea o i tātou. Mai le leanga o leanga sala. Sa moai. Ai a i le nei aso. Pe a se i tuu e se ia lou loto leanga. I le isi o uso a tangata. Ona whaaola ina lea o oe. I le mālo lea tua. Tātou te tāru. Lea tuai. O le nei vai aso pa ia. I le anga i atu o Yesu i le sātauru. A o maia i mātou uma. Ia tuu ese le loto leanga. A ia le lei o mātou loto. E te a fio ai. Ona whaaola ina lea o i mātou. Mai leanga sala. Anga le lei mai ia mātou whiau mga ruenga o le nei aso. E manu ia ai mea uma. Lou lava suafa Yesu, lo mātou walii, ma lo mātou whaaola. Ua mātou te tālo atu ai nei. Amen.
sa Tauro pese mana pese the voice of Christ in o se fulo mana valu na wate anele tu lai ona fa fonga de Port Club e manu entire radio Samoas for lima iva tolo a mo fa tai fa long ale Arrow Memorials mane Enterprise Motor Group in Maruka o awena twelve tara Kalame madu o tai ha ona binote ona fa ngasoro le tara musika so fe filo yo tai fa mana au ele te no le lo su tu mga wenga o nei foi tai fo to kwata le fito le tai na yo le tai to Port Kalame a reto o le ola a matanga nei vai aso ta pena medisunga e pasta la fa copa today in history tara ba vai pare mena tupule so tolu se fulo mate le telo to sanga ba vai o le tai na fitu e le tai nei mo fa ponga tel folding al pro tai ba ta fitu tara ba kala na a matai le tai hala so fu mo ta to le poti mai dunga ole awala Fatala fatu ab ta vale nei foi time le tai au lunga le awala le lo mai tawa tu time le nei mo saute la vai ile anga ia tu ile fai tu atu le na ile taulanga o le o mai tawa tu le kilia le lava tato awala ele o ia se vai nga fo yo pisi le time le nei anga ia tu le anga isi si foi lunga tato state highway luas folu ia le na fo yo lo fa pena na le ia le time le nei le anga ia tu si fo state highway sumaleono o tu langa fo na lo ia lunga tato awala lau papa ia o lea fo i lo solonga le lava le time le nei ia fa penal fa anga solo tulanga ia tu fo i le vaenga le nai le no ia o lea lava o lo tulanga le mai tato nei fo i time le tai au tu ana ia tau sisi lava le saunga le mu i lunga o le ala tele apta vale manuel fa inga malanga o los fu minute te ai le tulai ono Painga mata talo taura nei foi tae fo ele baba tu tamaki makaura wa kilani no fanga le fasala longa ale radio Samo los fulo lo ele ma fana ole air ele nei vaenga ole tai hao winga fama wino taumo nei so fu ole apa utibu ni so time fasala nangi marosi marsabili mai matu ele so los futolo marunga dai ele bevela fa mawina mo kilani ele nei foi yaso tai pe audio la fa sona awa pa timo lang le foi ni so time la so tai los fu marunga ma fa mawina mo kilani ele aso tai vai ga yon tua tu la so lulu ona fa sona lang le tau ele tele vai ga kilani fa sona foi lang le as tofi fa sona awa lang le as for good Friday fa solo foi na awa lang de leila sto na ing aso saul de tu la lang de foi de tau per fa mawina ele awa tau fa mabonga o mai o tu na mai la mai tau ele nei taimi ole tai au tu langa masani afa nga solo foi le Port Club me maru le tai au ola am fantar ba val tu langa ele tau tu si vai ngor sila fa pena foi de tau Samo mani so vai ngor ke lope luo se fultasi man afa o te ane tu la e ono au talbo au lo au mai America Samo manuel ole bao talina fa fianga radio Samo nei tai au le tunu ala chucha magar ben or tai au fo or ia fa mata ne vai aso pese mo
Lois Malima mana fala wacha nei tula e ono tasi Lopez fa mana tue tato nei vai tau tu sanga wata tu savadia ngaman mana namani mai weekend Anuia lava le weekend fa tai sulawa malo ya wa te lo e kalesio le sa fa mana tu la so lo pamba le so tafi ya matu fo le sa lo pamba le so fa mana tu ile malanga fa tupu alo tato fa ola ilona do ya ola e mala mo mai tato wa lo tu si umol tondo tu spa yo lo fai tau mai tato e me man ia no mo wa la wa bak fa wa ngafia e bang ya kile mele o ko fo fa lo le lei la wa wa mo ya tu si a masan ya na fai tau fo ile ai ya nei va nga man nei ya pe la va nga mo e lua va nga man no mo ya ui han na fi ole tele o te usanga valo i e profeta le tupu e te el asini e malanga i longo a lefto a le fa manatu i te usanga uma le malanga fa tupu le pone la pa manafi male vaenga sili ala ia i la ufa longo ole fisili o ke longa ba kwai ku nga i lo taita loto ma te lelon tau la taita fa longo ole fisili o fea le tapu inga o fea le alanga ole atu wali tanga tel temini ne man ne vaso ole tapu inga da faia i le temini malanga fa tupu Yesu o sana ia manuele fia mai ole alo tabita o sana i mea pito lunga po le sauninga ole aso for reile fa sa tauro yo melanga lu o ngofola bo ma fo fa wa na ele ayeri o kwa ke le ale tawa ya wa ko for ka malana tati awa ele po mala ele si fila tino o la towan ala langa i le taimol malanga fa tu po Yesu fa mai o la fola to ofu o sala la aumba ba fola ila wa o malanga to Yesu ba ala langa o sana manuela fio mai la lo tavita o sana mea pitolung o la ko fo ngalen ko ala langa i e sa ngalen ko faila sum la sum maliu fa sa tauro le alo le tu sifu ya kwa ku yo o ka fa pena fo ya wa ke alo wa ngavil fa le fa pe oi lo o tu wai o le kali o lo fa ya ta o te langa o sana ya so uma 24/7 ma so uma lo langa as long as I live ya matuai o le tala le na o le tai ao mo le aso fu o ta tu yai ai o le tala o le tau mo le nei foi o lo inga lap kai no tu le tau yes faisi tele na lap ta ingolo o yai mo tato o le mai ta watu yellow heavy rain watch mo tato la nei au kilani ia o Waikato o Taupo ia ma fa pena fo i tau maranui le nei foi taimi o le tai ao le foi mai ta watu ia e fai ala si malolosi a ola ina palasi le timunga foi pe ama le tolu su 5 mm i le tu la foi le maila nei le tasi i le aso o le olo amata ona fata atia mai ia le lapta inga le mo tato umala foi ina ia utangia walo no winga e le kaimi o le ayai nei timunga ia mata ala foi la tato ona o le e au mai ia lapta inga ana fa pele ngi lapta inga ia apalasi le timu ia o le timu ala to ia ai langa ala pata ia lo tato o lona winga e tatau lava foi ia ona foi le mindful mo tato uma o le fa north lava ia pe lava foi na sira fiera tinga ina sai ai i le vai aso na se ima vai atune ia o le lava o lo makwa fa mafa lava foi ia lapta inga le taimi le nei male fa mafa o lo o ia lava tato leina e mafa ia nga vala au pe a fa pe e tupu ane pe fenge ua maita watu o te lele fa ina foi le pe o ono lamtiel soifua tasi 24/7 ia awana ifa vai lava tatou pe afa pe ni te ia po ai ni se wala i no fanga nai le up north o le o lo fa mama fa mokako vili le numero le na ia mavala au le so sani mo o te lo vai nga pito silina na fa ina fo le a beso fa ngona na vai aso ia male tulanga fo la ile le vai aso male tulanga ia a mo tatou ia au kilani o lo tong fai alta to pokalame ia o fa pena von fa solo mo pokalame ole aso a longo pueri le tunu pe ye ni ba nga yo no a lapta ye ta to ia a mo le taimi
e mal tato folonga nei vai aso pa ia le atau pai lava tara po kalame na o mana watu tala tau mo ke nani la to il time pa wai timu ia fa so fa ngalangi lady so tai na te lombo up north na watu nei tai ha maniso vai ngo New Zealand ia vai ngana pitu silina fa tia foi le tau nei vai time ia on sa yes la ngada wa ma foi ngasui mat kau ni vai ka ni ka ko yang lo le on sa wa ngalong fa ka lo fa ka po kalame ipa nga foi Talo fai. ai ni si lo titi lo to la fa mai la fa fo mai lungo ba ala waru sa pai Wow. se ko pe ala ki lo ko e nei pa nga yo ki lo fa ma la wo ti le ba ai o sa pai la lo fa taile fa taile fa ta si mai le ma fo pita fo po so fo mo nei tai fo e o le wo ki le ba au su anga isa pai ya sa ngale mu fa nga malanga o pe ko ki ko mu ba isa pai e fo tai fo e la to fo nei renti fale e rent e tangata rent moltemi umia ai foi la to le na ma ua fa tala fa la to la lai maunga ala pati te le open mol ma wina ni so to ni sio parking fa fa al parking misa ai ma fo mai la to foi le pe na no rent le fa le mo sina time ya inga rent fa ngi la ko parking o la fa ku fa la va mo ala nga le ye ne le ntu pu mai le vesi va nga le ma na obat il fa ungar va so pena liptia fo le ma wal ta bogala me Yes. Yo, e se tūlanga i le tele. E wheo lolo ale whai no whanga fo ia po o se campsites lava fo ila. But o no whanga nei o residential areas. So o lo o tele lava fo i. Nai a inga o lai na tupu ko a whala le na ma e whai o le manu nu au isi. Ia au e tū ngā manu anga o isi e wheo lolo isi. But o lea na mai tawina fo i lea. O se tūlanga i makua le ia ua whai le pāti. Ia ona koe kawa i misa ile ma vevesi. Saule ka avala leisi alu suki aku leisi ko olua o le sa ia i le pati. O tu ainga ia manatua la ele ngata o li poti la le o le fale anga ino le fale o fa ata o kio aka waka ale ngata le na o le pisa o le valua po le taimi ua malo lo na i tangata. Ai mai se lava fo i o ainga ia la tau whanau. O se tūlanga i makuala ngonga le fia o la tau fo i e tua o i vaenga ia. Ona la, o leisi o whaitionga, o leisi o manga o whaitionga nei, o landlords, e moni wala tau whaatanga ina, mankua laku, o le pisingisi, o le kupe, ma wala wa foi i la tau e rentinga le fale le lei. O landlord, e le mawhai o nga respond landlord i kaimia, pea o inga wala au i e foi le whaapea, o le tupu se whaalavelave, o nisi o whaalavelave, e kupu, e le o iloa le landlord. So, e whai o le leanga o longa fale, o le whaale tonu le saunga le mu, o i la tau uma, o lo ala lata ino whanga nei, so, o se tūlanga lana o lea o lo i le whaitionga. Mai se lava fo ia i latou o e o lo alala i le vaenga lea. E le tele le tūlanga le mai le saunga le mu. Mō tangata matutua e o lava i tamaiti la iti. So, o le numera lai ta tau lava ona vili fo i lea mō ta pe afa pe sila fia i sesi se whaamtalanga i lea fo i whalave. Tasi o 5 Crime Stoppers po o le Crime Stoppers. O numera langa i vili tatou e whaai loa. Inga ia mawhai o ngā muli kau i leo ia o la vaenga lea. Langa i ta tau on tau fia tūlanga whaapea. O le whamanatu le leina mo tātou wa te lo te leana o porkalame leo e lo whai lungo le tātou ala leo. Le ngata wa songo fua e whapena fo ia whai ungo vai asto i tasi. O lo whamanatu a leo numero e viri fo le lepe i ni me ono tupu i so se vai ngono la laile tunu. So pela whamanatu le tai au a si le fia ia pela me o paki wai a makaka mai karkarie ai whai umor bisa. Ia na vavela na vili leo o te love sitting ia fole involvement and landlords il tulanga le wa e fa mai le langona o e te tau i landlords ona si te fia le leia la tu tenants ia e kai mia pala ia koe mo taimina no foi tono la tu fale ia wa fuala le vaanga le kama ia nga ngā kua renci le fale por kasi daso pelua ai fufu e vai paki e le unka ngakala ngongo foi ia o kaka maisi vaenga o
o le ala ku fa ku pumisa im fa vese fo I le ba nga manga yo a le ba nga file mu fo ile o mara per la tawa le se tu le ngai wa fo ile ele o ilo mai fo ile landlord po o ai tu ai ngata ya a or ku plan kala vo o la fo yo atu si tu plan ngata vo mana ya la tu fa na I ko inga ngo fanga fa pe a fa pe la o le pa ki a o le ai mana ta mai ti la ti fo ile va nga le o na vesi lo le so o ilo fo ile o ele o e ka ka fo nga mau ku le system and regulations e tatau ona mauti no le fa atau no le leo vaenga ia a o le fa kanga inga le fa le more short term o le short term lava ia pe o le ua ia le fight tionga tele ia mai le public ona o tulanga fa pe o lo tatu ia vai taimi o le fa sanga tau pe o America mai Israel wanga o Iran e ia le vaenga phone o ma wana por e nisi vaenga molta po kala menel tai au o le vaenga fa tu fa le Houthi o lo titilo atu ua fa pena ona ioe e ngā lua fa tasi ma Iran ia mo le fa sanga tau o ia America mai Israel o lo titilo atu e amale o le o tau no nisi o vaenga o la tau foi o tangata o le military a America tonu o Iran sa ia le folfolanga Donald Trump ele a fia ia tangata ia military male navy a America foi le nga la ko mea kaufa a ngiukiria ia ka fanga ka pomoia Iran ala la titi la tuli poti ma wal tapo kalam e fai asko ke le o fika le ave America o ka le la po fer ko marsa o ngai o be pesa kaufa file mu mai ale foi la ma ka foi ko ya makili mafakia ya ka ko ngi ku lang hiro ta to ini sa le la vai afo aku ai wo ova male tolu a fela fo ia onisi o le e la tau te mai tau a konga o le o le se fulu a fela fai fo ile ia o le fita o le military mai la tau uma fo ile ngata na ia o va tau te tele ia o le o mai tau ina ia o la o kwanga iwanga ia tu o le Middle East ma o le vaenga tonu le fo ia base I Japani le Tripoli o le o mai tau atu ia o ina le o lo but o famtalanga fo ia atu no le na sau no ala sunga pe e sa ona ia famtalanga Donald Trump ia o le ale ko ia ngisi vaenga but he was still open to the military options meaning ia amanga nga o le military la ko ia ko el waku le si vaenga so aku ma le si vaenga pe ele I mauti no fo ia paula vale tulanga le o le lava ka ko ke kinga inga lava foi le ngo le mai tau atu ele ko ke le fo ngia so sa pala yo ka ko so u le o yai so o le lava foi wa matal ta ilu o li po ki le almalo I le vai aso mo tato New Zealand nei ina ia tama fai foi le ini awala lai fa so ai ia lava le pensingi ia lava uma le so u mo tato uma but ele ifa apea foi le o se crisis nga kupu ngi New Zealand o le crisis o le wa afia I tato uma lanlangi ia ona o le nei tawa lo fa nga solo sa le tu se mari poti na mau po kala me wa over mantolo wa fela to mari liu talo na mata le tawa le le o sa vale tolo le fa ba ya so fa nga solo pe o le si polo nga tele alo te va ya tu wa mata ta fia ya se tasi o a foi o ala va ya wala le penga le Strait of Hormuz le sa anta puni foi le tu sa mal los pasene ya va o lo ma sa no yel va nga le a le si va nga lo ti lot o la ta puni foi Iran ya le si va nga e fa ngo ina le a foi la le ngo fa so coffee ma pe va lo foi va ka o le si straight le o le Bab al Mandeb Strait off le Red Sea to somebody se fulu pasene ia le tele world's trade typically passes I bainga le fola ta punia Iran lo inga foringa mai ele fo isele le ele wala nga a fa pe o tulanga le ka pungi o ba o lo ma ko yo kia pisingi sil mele la ba se fo pisingi la ko so le se fa fa le yese ia ka ko wo ma le pe ia fa penga mon nge kaini ale atara na mal tulanga lo tule mai itonu ole tulang o ifon tawa America mai so eno mai Iran fa fi fiang al tai no to lo su tasi minu to lo to talo le tulang fit tu penino tia fa o manu o Sabi kan ba payo na uto sa
Afua ana wasuia yalo faya ita Samoa se papala nini we pose saina Afai ele ai Ayo se anasana ita Aweles no sala ea Poua mapua isea Ona ole mai mai Ole alofa Ole tetele o si o mahu Mamai mai lolo tono aso wa te hega ua Nene iua paai upa apo e mana Ala pole atua ia umilo soifua Veiloa i se aso Veo la malela ni e mama Fia i le olanga E mawani wa whaatau na ule mawhutanga E leilo a masalo salo pise wale i le ala Talo ai ole alofa Ia oe la upaa Amuia ni siolo fia fia i le Mawani wa whaatau na ule mawhutanga E leilo a masalo salo pese wale i le ala Talo ai ole alofa Ia oe la upaana Pe moni e a ita Ua e leke a mai A whai ua mō koni lea Sau se tau tala mai E lea o ngā o i tama e soha gomo E tinga ai lo ula tama sia o A whai lava ua umasau se i whai mai Awa o le whaina, o te male I o le whetalai. Radio Samoa, tasilima iwa tonu amo. Oso. Son, fe o kausinga iau makari I la manga iau lau ka vali fou. La boi amu se uso. Bag. O le Enterprise Motor Group man ka. O uso ia kai awangi. Le yang whakamoe lau whainga duenga. Ai o akure a fia o show lau ka mai lunga lau ala. Pa o koinga ka vale. Piki apu SUV, van. So koinga ka vale ha. O fe faltava. O le lima ongo fiku Great South Road man kau. Pe vile le over se lau lima o dua kodfa. Enterprise Motor Group Manukau. Sa ili, fili, ma ave loa lau ta'avali. Leaving in sin. Where are we going again? The beach. Obviously. Which beach? One that's close and not full of Ooh, I just found our matching hats. Nope. Okay, Safe Swim's got a green pin for Takapuna. Yup. Tide's good, lifeguards are on duty, and there's no wind. Let's go. Water quality, tides, lifeguards, weather. All pretty good reasons to check Safe Swim. Visit safeswim.org.nz or download the app today. Thanks to Auckland Council. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o manaonga, I o loa e whaatotonga ilo mauta, ini taulelei, toi anangata, e mawai moenga ngā o si tutona New Zealand, whaapea se tino fōa le potumalo lo, laulau ai manafoa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni fe aveai, maisi. A whiu ane loa I le whawhituwha Great South Road o tau, po le tolo whituiwa Great North Road I Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni o valu se lau, lua, 5 whāwalu, o valu se lau, lua,
lima fava. Talo falava o a Lapi Mariner, mau belo li tio. Ile Radio Samoa tasi lima iwa tolu amo. E nei vaenga fo ila la tele le fo iwa mai tau watu ia ole na wa matana tau pisi le taimile nei ole tai au Southwestern Motorway City bound o mai tau watu o lea fo o lea o lo o wa mata o na build up malitato traffic mai na Hillsborough fasol solo kwe ngā Mount Roscoe faisi delay o vaenga na leanga ia tulitato Queenstown Road Interchange and Dominion Road off ramp le taimile nei on the southbound vaenga mai I le malava ale leanga I mai manu kau o lea fo mai tau watu le na wa matana mafile traffic whapena mai Mount Roscoe ia ileanga ia tule na anga I o I Hillsborough o le taimile nei o le fo e mai tau watu I lunga tato Southern Motorway o lo mai tau watu taimile nei o le fo wa matana faisi pisi o nei vaenga ia pe o I Ellerslie ia faso solo atu Green Naden taimile nei o le tai au pau na nei vaenga o lo mautino o le o tau whaatuptupla I le traffic mo tato I se vaenga na lama o lo feo lolo le taimile nei ia ele o ies whalavlawe tau taavale tau tuana tau siapea le saunga le mulunga o le awala o tu es 5 minutes na tale o le tulai fitu Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter. You are the living word, say it now. Come on. Ile amatanga o le nei vai aso te fia lava e whawhiloa I tātou atunuu ia mai tātou pulkalame masani le nei o le areto le ola ma lor so I fua manuia o le tuse kolose wha al whai upu mua e whapea o outou ali I outou a watu mea e te tau ma mea e tusa ia outou polonga a wā outou I loa o ia te outou fo I le alii I le langi a le upu lai le asu le nei e whapea ia whaifale lei lau au whai ngaluenga whawhitai lava I le tua ono le nei vai tau a tātou iai e leo toi iai ni menei o polonga ua ave sea le lalolangi ia le whai o menei o polonga I lalolangi ia ma ua le aise atunu o toe whaamalosia ai nei tu ai ngā au nanga whapenei peitai ia o nei aso ia olo o whapeo na tu maupea ia le principle o le tu la fono I le vao menei o polonga ma o latou matai ia e leo ko iai langi polonga ai o le principle po le tu la fono o lo apalai pea I le vao tangata fo ie mea fo io pule ma latou tangata whaingaluenga ia e mawhai ona apalai I le vao le pule ma lana tangata whaingaluenga a whai o eo se pule se tulo se ngaluenga o eo se supervisor ia e te tau ona tā ua tele e te oe au tangata whaingaluenga a wā o le melea e whaale tuspa ia e tā ua tele I luma o le atua minga e te tau ona e treat whaale lei ia tangata ia e whaingaluenga I lalo oe ma le tā ua le tuspa ia tā ua tele I le atua a ua e te whaimaile e te tangata a ua e te waai I au tangata whaingaluenga ua pei o lau waai se masindi Ngai lo le masindi. Pau al mea le masindi e whai. O le whao ngā ina e produce. Ia ma maua mai ai ni mea. Whai maila le tala le tangata lea. Aua lava nei ewa aila o whai ngaluenga. E pei ona ewa aia ia le masingi. Ia e loa o tangata o whai ngaluenga. Le whai ngaluenga I lalo oe. E le o ngi masingi. O I lātou o tangata soifua. E tā ua tele I lātou I lumo le tua. E o isi la tangata pe whele le e pele tangata le whainga o ngaluenga. Ia e maua mai engi mea. E le si le ina sa whamatala le uso. Ia sa whailana kon karate whele a avelori. Whaianga lori e ukau le inganga ka avelori. Ia saura waku se uso walo uso ngai ilanga lai senge whele a avelori. Whaina avelori titele. Ia luloa whainga luenga avelori ai.
e fe mai la so so le a o ia so tongi ia wa fiu kawanga o kawanga kar kom e o lo le sto na foi le fa la kule ia nga la kwale ile o ngale kon kala ke loli New Zealand la kwa fe mai ia kulmele fa il ko wasa ia ngo singa kupe vole va ko fa ile sa ia ko le siva yaso ia ko kinga inga fo si usle fe me al fe nga luenga ile loti ai o fo le weekend ko ngo pe ai le ai fo se pe ko e pire fa ia fa le fo le pe ai la ko ko fa pe ko fo ile sto na ila la sa ia akul mele fa il ko wasa ia fa me fa so ala ia itaro ro uso fa ku vai ele se me fa ia sa me so le me ko se lo ai nga mara fa nga u yas ia e tele foi la tanga te fa pena nga o nga manga nga o e ki nga lue fa nga luenga il vai so ato ai o mo fonga nga o le me fa ile so sa mele mana oi ai le upu mo o ile aso le ngai ia treat fa le ia lau o fa nga luenga o mea ia e mana tua o lo o iai lo matai fa peila va nga ve o le pule mo poso te nga tele fa nga luenga fa lango ia te oe e va ai ia ki oe lo treating o lato mai la apostolo ia e mana tua fa pena fo oe e iai fo lo pos o Yesu o Yesu kai mi o treat le ngai o Yesu e o le angal fa nga o Yesu ai longa ia e mana o fo le tua fa pe o nga lofa Yesu ia te oe ma treat fa le oe ma fair fa nga oe ia fa pena fo ona e manatu i le fair o le fainga o tangata fainga luenga ia manuia te lenga luenga nei aso manuia foi fa le fainga luenga o lo e fainga luenga ai le tua fa tai fa manuia so se fa le fainga luenga sili ona e lofa ma angale lei ia maua le lofa o le o lo pule treat le lei ai na au fainga luenga ia vi ia lo swafa Yesu amen. Te longo longo atu te alama le tala lele le tala winga ile pa ahola o winga mai le tua longo longo atu ia te oe una matango pie nene ua o maua wa muni ai lo se
Tangola sisters mo le pese matou te longo atu famai ai le Porkalame Reto le ola le mtangata ni verso tantu yai ina uto tolu mala fa mino tolo tolo talo le tulai fitu la so tolu se fulo mati ore mena tupu ni aso to sanga mama vai. So sanga te siva valu tasi na manunu ai ni se to atolu ia whapena foi ma le Presidente o le United States le NATO sanga Ronald Reagan i se o so whainga sa tau mawhai e tangata vale nai le Presidente i le na foi tau sanga. Lua afe lua suma lua ia na whapena o na whaalawi loa ai e le tasi o tama o atati whanga Bruce Willis o le a le toe whaawawina ia lana vaenga foi lea o le act i atati whanga ia ona o se ngase na fea ngai mai e a fiai lona fai ai lua afe lua sfulu male tolu mai tawina ia na whapenau na sainia Elon Musk and Steve Wozniak se fea ngai nga foi po se tusi sao la tusia ina ia lapta ia foi company uma i le ngau sia mai maleanga i mai o le AI i le lalolangi ina ia mautinoa ta ofi mo se ono masina ia to ilo tu la fono uma le whaonga ina ai mai se o le saunga le mu o le AI mo tangata soifua uma nisi na wa ingai mena tupu le nei aso i tausanga fo i wa mawai. Sole, eva mali pese, malo le whafonga Samoa, malo fo i le eva i le musika, Radio Samoa #1 New Zealand akoa, Simpson, Fire and Emergency New Zealand advises that paid firefighters will stop work for 1 hour from 12 p.m. to 1 p.m. today. During this hour, fire and emergencies response in some towns and cities will be delayed. Please be careful doing anything that could start a fire. Do not leave cooking unattended. Remember, if there is a fire, get out, stay out and call 111. For more information, visit fireandemergency.nz. Le Aro Memorials le awonanga wa ovantu ma le tolu se fulu tausanga o tautua mo oe malawainga o maafa amaratu e ngau sia i le maamora e pito siliona le lei. E mawhaiona lafo le maafa amaratu i Samoa. E tolu la e mawhaiona e asiasi ai e whai eila u filifilinga ma ngele manukau maniulen. Pe te tanga iane le aromemorials.co.nz. Morisi whamtalanga wala au le lua fitu ono fitu valu fitu fitu. Lua fitu ono fitu valu fitu fitu. Le Aro Memorials ma whamrantu i se tautau ngau fie e ngā osi ma le whaamaoni mo e pele i a te oe. Au kilani i saute, o sa ili se sa mo oe malo ai, o le Enterprise Motor Group manukau o lau fale ta vale wha moe moe. I tele ta vale matango fie filfili mai ai, tele le fisosoani o lau whai ngā luenga mo oe, mo se ta vale talafia ngai, su mai i le 5 Grey South Road i nei manukau. Asias fo i le upenga ta whailangi enterprisecars.co.nz, pe wala au mai i le oval selau, 5 lua tolu wha. Enterprise Motor Group manukau, sa ili, filifili, ma ave loa lau tawani. Baby, lomani! Hey, hey! Oh! In this update, division could be emerging within Cabinet about whether to proceed with the previously announced LNG import terminal in Taranaki. The government's expected to make decisions about the facility by the middle of the year. However, our newsroom understands multiple ministers privately admit high gas prices might see Cabinet walk away from the project. Political reporter Troy Mattich has more. Newstalk ZB understands supporters of the terminal believe the government could wait out today's high prices. But most ministers accept recent strikes on gas fields in the Middle East will mean prices stay high beyond the end of the war. Energy Minister Simon Watts says the procurement process is ongoing and the government's closely monitoring the conflict's impacts on gas supply and prices. A US ground operation in Iran could be on the near horizon with 3,500 soldiers touching down in the region. Iran says its forces are waiting for American ground troops so they can rain fire upon them. Sky News correspondent John Sparks says there's reports the Pentagon is considering ground operations this week with the latest arrival of more troops in the area. It comes along with a whole amphibious unit of assorted ships and specialists. It brings the total of US personnel in the Middle East now to over 50,000.
Political parties are being encouraged to make free dental a policy this election after a poll reveals that 83% of Kiwis want to see it become part of public healthcare. Action Station, who commissioned the poll, found there was support across the political spectrum, with almost 90% of Labour voters in support and nearly 80% of National voters. Campaigner Hannah Pilkington-Ching says it is a widespread issue. Everyone who has teeth or no teeth understands that oral health is connected to our general health. Full crowds are still expected at the Warbirds over Wanaka Air Show this Easter, even though military aircraft from here and abroad have pulled out. That's news. In sport, Tottenham Hotspur's footballing experiment with manager Igor Tudor has ended. He orchestrated one win from 7 matches in charge. They parted ways with Spurs sitting 17th, 1 point above the relegation zone and facing their first potential drop to the second tier since the 1977-78 season. His tenure was overshadowed by tragedy when his father Mario died this month. 19-year-old Kimi Antonelli is the youngest driver to lead the Formula One Championship after winning the Japanese Grand Prix for Mercedes. Kayla Reineke has cleared the ropes off the last ball of the match from Susie Bates to guide South Africa to a 2-wicket victory over New Zealand in the first Women's One-Day Cricket International of the 3-match series in Christchurch. That's sport. I'm Jodie Gill. Ua na ole Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitua so le vai aso. Ni se vaenga fo tatou awala ta vale le fo mai tawatu I na wa mata on PC mai fo ile nei taimi on Nera Road mai tawatu on the city bound towards the harbour bridge lo faisi mamafa fo ile taimi le nei o le se vaenga mai nai Birkenhead Ave anga yanele ngai on Nera Road alua ko ilunga kako State Highway 1 on ramp ile nei fo taimi lunga lau tatou North Shore corridor lo mai tawatu fo takapuna langa ia tu fa solo ku ngai Esmond Road ia o leo mai tau watu o whaia sipisi ia whasu solo ngai lava lea o ne ramalwang foi ilunga tatou a wala lau papa le taimile nei o le na ua a mata lava foi ia o na si le traffic mo tatou lunga tatou State Highway lua se fulu lua ku I Wiri whasu solo te foi lea inai mangele o le sio vaenga foi lo mai tau watu Hillsborough langa ia tu Mount Roscoe whai sipisi le taimile nei ia e whapena foi le mai tau watu si le traffic langa ia tu Waterview le time le nei o le tae au. Lunga tatou State Highway Sumaleono East City bound o le fo elo mai tau watu vaenga le nai Westgate alua e ngale I te aratu o le fo mai tau watu I o le na hua mata na si mai le traffic mo tatou I le nei fo taimi. Penrose langa ia tu Ellerslie Green Lane o le alo mai tau watu lunga o le tatou Southern Motorway ia ua faisi pisi o tatou le nai le taimi le nei on the northbound. Nelson Street I Penrose mai tau watu nai faisi pisi mai o tatou I le nei fo taimi ia afta vale tau tuana lava le saunga le mun nei taimi o le tae au fato amata le vai aso fa minute te ai le tu lai fitu. When you shake the radio Samoa, Radio Samoa. Ara se fola tunu o nei taimi o le tae au whaftai fo moltaria mai o le tautua I lo maota tono ta vale tono fal whainga ruenga malungo le Facebook mari YouTube o le Samoa whapena fo le tātu ala leo Samoa FM 106.1 maro lava se fo maria le vainga lata mai nei talo le tau tātua mata mai Samoa wa vai atu tau wha mara mari tae au I Samoa nei vainga le tae au wa te ala fitu I Samoa luas fulu lo le mafana fana le e winga fa mo wino tau le tunu la fa sona langi le lei e vainga Samoa pa o timu I le so tolu se fulu degree Celsius mo lunga le vela le Samoa fa mo wino mo le yaso luas fu tolu lona mawalalo o le o te Mount Tatu tala no fo le Samoa su tatu Radio Samoa pia wala fa manino e fo le telo nisa mo tu Samoa fa pena fo le mainga la tamai la vai tau ai online o lo I fa mo monga na pe on tu natu ya bol fa fo mala tino ne fo tai mo le tai au ya ala no fa tala fa toi mal tara bukala me panga malava ala malu le tai au Olo tata mafuta le ngate lunga Facebook mari YouTube o Samoa America Samoa fa pena fo I Samoa ya mala tata wala leo FM 106.1 malo la bale so fua maria fo mal talo le tau New Zealand nei
ele vava atu le motu I saute se o vava atu alai o ke le motu I saute le ini vaenga o lata ia mo savili ma timunga Alexandra los futolo mo ngol bevela awa pa timu lang le le fia na nei los fa mo ngol bevela blenum fa so pa timu e ni so taimi ma mafa timunga e ni so taimi o le so ele vava atu invek ha gola awa pa timu le so ma losil savili mai le tulangi lea I sifo Iwa 10 km le tulai ni so taimi 15 morunga na malulu kai koro los fulua morunga na mafana awa pa timu ni so taimi ma mafati munga ni so taimi le so los fulua morunga na mafana Nelson pa timu lang le leifo ni so taimi le leifo yaso Queenstown los fulua morunga na mafana fa so na awa pa timu lang le leifo ni so taimi le fia na nei Sfulfitu morunga na malulu fa moina mo timaru e fa solo na awa lang le leifo ni so taimi le so los fulua morunga na mafana Wanaka e awa pa timu ni so taimi lang le le fia na nei los fulua morunga na mafana fa moina mo Westport ma mafati munga e ni so taimi lang le fia na nei e le telawang o Dunedin ala fa solo ina pa timu nei le taiao fa solo malo sit sa vidi mai sauti sifo ni so taimi ele awa uli los fulua morunga na mafana ya male ayo kana stete malo la bosi fo manuia le nei fo itaia fo fitu morunga na malo e fa solo na awa pa timu ni so taimi ya per fa ma wina mo nei fo ia so fua se maltalo tau le motu I matu se o vai atu I vai ngora motu I matu olo I lapta inga mo tulanga I timu ka malo se le tatu o mata mai le nei fo itaia ile va atu kirikiri roa Kikilo heavy rain watch mo tolo I lapta inga mo timu ka malo losi ole fa mai malo si timu ka nei le taia o atu la fia na nei mo atu malo so na timu ka losu tolo mo ngol vela man to mai lo ia lapta inga mo timu ka malo si mo tato kirikiri roa fa mo mole isi vai nga taupo heavy rain watch le so ma mafati munga fa solo mo atu ma mafa na timu ka la fia na nei losu tasi mo ngol ma fana tau maranui heavy rain watch ala mafa timunga I le so los fulua mo ngol ma fana isi vai nga ele pito la badunga o New Zealand I Kaitaia ala fa solo na awa pa timu ni so taimi los futolo mo ngol vela le la mo Wellington e malo la verso fu nei tai hao ma tele na awa ta mo to pa timu ni so taimi fa solo na man savili mai matu ini so taimi ola wa uli los futolo mo ngol ma fana fa mo wina mo Wellington e so fangare e pa timu ni so taimi los fu mo ngol vela tauranga los fulima mo ngol vela ma mafati mo ni so taimi mo watu mo mafana timu ngala na wa uli rotorua ma mafa timunga ni so taimi o tu la wauli wa ba watu ma mafa na timunga los fulua morunga ma fana Palmerston North awa langi de leile fia na nei so tasi morunga ma fana New Plymouth los fulua morunga ma fana fa mawina awa pa timu langi de leile fia na nei pia los fulima morunga de vela fa solo ina pa timu langi de leifo ini so taimi o le so fa solo ina de vela le Masterton awa pa timu le solo su famo ngol vela le so le ven awa pa timu lang le lelo su tasi mo ngol ma fana tela va Hastings los fulono mo ngol vela le so pa timu lang le lefo ini so taimi pa timu lang le leni so taimi in Gisborne los fulono mo ngol vela ya makiri ro na o mana tu inatu o yelapta inga mo timu ngamara losi o le so Tama kima kaura o kilani no fanga fasalanga radio Samoa de nei aso o le a fasalo ina awa alangi le leini so taimi pa o timu ni so taimi sfuriva il malu de nei vanga de talo su tolu mo ngol vela le so tai au pe audio la fasalo na awa lang de leifo ini so taimi fasalo na awa lang de leila so lulu lang de leila stoffi pa bena foi las for railing lang de leila sto na i male aso sa Fa mabonga o manau tu ina mai la mai tau nei taimi o le tai au le tau tuol de samos for lima iva tolo amo ina o se fulma afa o te ai nei le tu lai fitu ya ole pa yaso tau o nei tatu sa vadinga la care shadow tau sia ia mo o mata tau le tau o nei fo i va yaso passion week or holy week ya po la vol tau tau wai o me tatu la ngona fa tasil tau o nei vai tau tu sango tatu yai Yes. Ya malo ya te le talo sa fanga solo titilo atu ai le sounding of abitoa mo talo al Pacifica
Rugby Hall of Fame inductees o nisi fo ia ua tuna tu lato sua fai tono le Pacifica Hall of Fame ia o alo Pacifica fo le lata ite titi lato i le to tele lato sai ai ia patata inga la o le sunga ia Jerry Collins ia longa fo le tautua ma le soi fuata alo le fo ia lo Samoa o le umalon soi fua fe ao Vunipola ia stasina sa fa pena fo na fa fina non sua fai tonu Pacifica Hall of Fame Pio Bosco Tico Suva ia te lopo se fiti mai avatele Kevin Melamo ia stasi fo alo Samoa ia fa pena fo ia ni mata DJ Forbes ia levo fo tau le alo Samoa e le tulango ia le kako fiku kapteni te fito New Zealand ia ma le ngata lea lua manuvao muri anga tele ni wa folau ala i sale te mauta Backridge lava sa ia ola to mana ia malasunga ali ma yava i lo putea tau fusi sa lesa faftai wa mana ia tu ale futa mari ona tino leva fo i lo lo la kapi Samoa ia feleki ma me umba pena faftai wa lo ia fo ia pera ia ile Pacifica Hall of Fame pera ile pai wana vai aso mo vai atu pana ia ola nga or kulanga nga ia sorry ko va ko mais fai longa lena ngal bana ele na foi sauninga fa chosa fa tau ina fa te inga la ole Jonah Lomu Men's Player of the Year ia lena tu ia ben tau me funa ia le banka alo sifi le foi ia alo la botonga yes ia le ngata leo le se yuri fio of Mosili Women's Player of the Year ia lena maua sio kapesi palo po se tonga po se fiki yeah pe fiso ko kia Monique Hero Vanaa Women's Breakthrough Player of the Year ia lena maua Braxton Sorensen Maki teinele ta alo le sfulima po ile laua New Zealand kamai kai ia le foi alo fiku fo ko fiku New Zealand ia ma resfa longa tawa wa sale se Revi Men's Breakthrough Player of the Year ia le te va tona maua le ana va ta ua to ali Joseph akusa swali ma ia so le ato tele ala Samoa le mo ngai fai longa ka fo le foi sa ninga fa to congratulations congratulations ato man ka ko boris tole la sunga le o okay dei no se mea le fia nanga wale fa ngale fa alongo lo fo ia le la mai ka waku ia se u fa le kongu mai ma ko io fa le tonu se mato au ile ia ile ia le fa ka malolo le talu mai fo na mata le season malolo ia West Tigers ke ofo tolu solua ile se fulu fa ia talu sia la le sela tau salonga ia ko e kawanga ngai mai ka ko lunga fa mole Anaya o maka ka longa nga sole wa manga ya mo ele au le Tiger sari o ka malo Benji ma so wa manga ya le au sole ma lo si sole o kilo ko le breakthrough ale au le ali ke mi uma attack ai le la barco un carcare mai le malo lo sole au so ia ma lo arma saule amakang nanga ka ngai se kai me malo lo ai ko resets mai la sama le mau no mata le au ka longa le Broncos ma le Dolphins sole kasi vonga ka longa ma ngai la maka so la nga la ke le mo mar ka longa la ngo va venga sa ka longa is ka longa maka ma ya ka ke do penga malo ko mo malo le Broncos chef a kai lo sfulu no le se fulu lu ale Dolphins ya ma ngai ia le lei ia Super Rugby foi la to wo ki fo mo na li se okay lo wa kaunga malolo fa longo mai malo le Highlanders la ta longa foi malmana ile vai asun se ma vai tule tolu iva le sfulu iva ia ai malo mai le Waratahs la wo foi ta longa ma le Brumbies tolu se fulu lu su valu manga ile tight for yo si ta longa le ai sa ka longa foi yang o kalo ia ta vai o ka au langa wo ele pa au mai le ka le fa ia so ngau ka ko ngala sa awa ya ku o ka ko au you know e pa po tamata alo ma na ia tam fa
venga se tatou au. Ko pingi whalelea le blues ia le Fijian drua. Yes. Mana ia wata long whapitoa leo le Santa Alo mo le Joe Willie Venderi Memorial Trophy. Yeah. Ia maanga ia so le. Nga maanga ia le afa mua. Ma alo si mea fiki o le mea le mo. O le fast food miungu ke mua pia mo kwa e ave o mani maro si au. Ia wha mawe le fast food miungu ke se ume se ka alonga i waru se food. Mea langa e mo mai roi si kama son kopingi so. Maanga ia. Mana ia ta alonga. Ai lalo blues E ko so au ia piko duan kai mingi o le table. Au mai al Hurricanes ma le blues. So le kwa ma ka ki ale au ia le ngiri. Mana ia. Pe ala le ko ma pingi ko ruanga. Yes. Karsia. Ja, le lei so tele down talonga sa fanga solo le fai ora vas. Yes. Sa fel ka longa le wait pa le Waratahs ma le Brumbies nga ka alo. Ko le lompe nga malo ka longa ka singa ka longa manga ia mo mo le afa mo wow le uma fo maka maka ka longa nga. Hefe. Kwa manga ke au ia ska dia nga manga ia la makanga. Ka mai masau me la makanga. Langa ia au e whapena tawai. Io e kawanga yengi au e kamua. Ia e fo. E langa kawanga yengi se au tamua li tawai. Sa le lei. Ia le lei o nai vaenga nai talonga mantone ngalo fiskong kal pingsing ne vai taimi. Ia fu le lei. Fua le al mingo ia ka vale kai me kawanga mingo iai. Mori ka mai ki la onga ma vaeng whapenga. Ia le alu ia le whakaua ala kalaka ku whalo loa makua i whamalo le ka vale ala. Ai wo foi la tapena faila o tonga tar swa o le swa uma le pensingi ia au ngi vai kau le kelo mo le Easter eggs la le wo fa ali ali mel vai ngale au nge ko se kia ka ko mo foi tonga tar so fang au tatu ia vai solo nei o lo te titilo atu o tele au supermarkets ta puni le Good Friday so on the Easter Saturday la te titilo atu for normal training hours. Le Easter Sunday. Ia foi whanoro tala, ia foi whanoro le talaina. Ia ona olola ia i le Easter Monday. Ia ona kala le la koe fo ia whanoro le tala. Ia mon silfira tino i whakaunga fo ole. Nei vai aso kako wanga koe. Ia, ole na. Ia, le lei, so nei wangara nā nei tai au, tau moro wele samas po lima, iwa tola mo, ina mo se furu iwa no te anei le tula, e fitu. Mana yesiba música malia se maya night
alofa lava. O le siu fofonga le neo Samoa, le Radio Samoa. Just think a minute. It could change everything. Think a minute. Not long ago, a famous movie star and his son were put in jail for doing illegal drugs together. A rather tragic father-son bonding activity. Being busted for drugs together. Like father, like son. Do you want your son to be like you? Our sons learn to follow our example, both by our words and by our ways. The things we tell our children we believe are important usually end up being the things they believe are important. Walter Reuther, the labor leader of the United Auto Workers in the U.S., was greatly influenced by his father, who was a union organizer. Reuther's father taught his sons at home how to debate major issues. Their father said, "It was no accident that 3 of my sons became leaders of labor unions." However, we fathers teach our sons far more by our daily ways of living than just by our words. Our son watches, listens, and learns from the way we work, the way we play, and the way we treat people every day. Since actions speak louder than words, our sons learn much more from our daily example. More is caught than taught. Someone said, till a boy is 15, he does what his father says. After that, he does what his father does. A young man told his father, "When I was young, I mostly closed my ears when you told me about right and wrong. But what influenced me most was watching you every day. I imitated what you were, not what you said." A major study was done of wealthy families with teenage sons in trouble with the law. Though the fathers told their sons to be honest, hardworking, and respectful of others, those same fathers would cheat, lie, and make dishonest business deals. So it was no surprise that their sons were in trouble with the law. They followed their dad's bad example and ways, not his words and speeches. So, Dad, ask yourself, what is there about me I don't want my son to copy? Do I have character worth copying? Why not ask Jesus right now to forgive you for not living the way you know you should, and to help you start changing, so you can walk your talk. Then you can have confidence and a clear conscience and want your son to be just like you. Just think a minute. If you'd like a free CD of our top 40 programs, write to us on the internet at www.thinkaminute.com and catch us tomorrow at this same time when we stop and think a minute. Radio Samoa, tasilima ibatolu, amo. Radio Samoa. Tasilima ibatolu, amo. Lo suma le balo chale to life fit too le to mo already samas for lima to la mo ya ngal mana lo fa tas me fo le fionga le halo le ile sul tan to ready somewhere pia ita du te no ni se melo tu prisa mo nam tanga ne va so ta tu ye Fatalo fatu e la fionga la lo le nei fo ita fo malo le so fo man via malo fo la ya so fo man via je ore tu sala ya le fo ile sunga ya tavai malo le usupo malo le fofonga malo le se fo dia le nei tai ha fa malo foi fa tai to mo ta to ngot wenga ya me son ta tu la matanga nei foi va yaso e a fo e se ta tu a mata le ti lo atu e se le tau tu pe mo si u mo le a fiel se fu miliona mo sa fata ale lo se ko fa mangi ngola kiki ma le mai di le fa mo le ngot man ya a tonu o le wa si le fia umalava le tau i tupera na mai le malo New Zealand le ngoto o le manuao le o la tunga te fale ina isa fata 10 miliona ya le ala ua na umayana i le fuanga le malo fo e ave umas 10 miliona tu foi le tu malo ya te waru ya tapena nga fo yo le tau i tupe ya ua au fia i masi umu le la sa ye ni si fo fina ngalo va pe e le tona fia si ono na sa fatale na amata mai le 10 miliona ta wa le la wa fa ilo mai fo na fa ilo mai te el mano ono si le ye ko na fia ngai ile moto yo le mano wa ya le la wa o mai version te le fina ngalo palmi
Leila e se 10 miliona la ave o ia sa fata. Ale fo ngala mai fo New Zealand isi te wi tupe msaro pe le ta o mai family on. Da vele o le family on na le fi angosio. Ave tu fo ia. Al fo ngala na o le la o le si tu langa le mta upule. Le ua tu ina tu loe ka peneta ina na fai unga le ufa ma ni tu lo 10 miliona o committee ai wa ma ia. Ta pena fo ina sa o mai ai po to fia. Ia tana te tono safata ia pisinisi tu fa pena vai vai. Ia ai le odora le temi o mai family dona le mosiumo. Ele o fai lo mai fo el pan mia po a fe o mai tu pela. Ai o le mata watu. O le au mai ia whaamomonga fo ima le fōfua. E rei titi fo, e rei laloi fo le awhita la tupe mau al tangata. O rei tumaro sa whata, mai le 10 miliona. Ia o te rei rola ipe o le ale fua whatau tau i mo pisinisi. Wai le tauna tusa ia tupe mau al tangata, mar tupe al pisinisi. Ai o le fōfua ngana, le ota oto mai ai le na fo i mata upu whatau le tau i tupe mo sa whata masi umbu. Ono ringo koe o kumang wau ngā tei whata. O te le loa whasa mai au pia se la ufa alongo o le 10 miliona le na mantu New Zealand e mo a fio anga uma na a fia i le ngotai o le manua o le atunu a ngamalmana fo le ngai ngā tei whata samo. Lono inga la afio anga uma na afia ile ka nga afio mas 10 miliona amira la wa na tau fa no ngatu ile ngaban ba o afio anga uma sa ta ultemina o afio anga tono ri tu malo safata afio anga tono safata e ono winga ya afio uma ya o le te loa na ngole aru lo ri tu malo fa palo tawa o safata tas im safata lua ele vere na ma salamumu silvio po afio anga salamumu sai tu malo sabat le la fa ilo vai nga ko le swing ole tu la fono ne o nga palot ya wala vero la si umu ne palot por le tono sapata pe o sapata luana yesu na salamumu o te lo o mana le tu malo palot sapata tasim sapata lu ele ve ai se vangdala si umu wana fatu ta umaile ngo si umu ina walu fo ia suanga le vatele i tapena ngol mta upule ia fa pelo tona le be si umu la fo ia fianga si umu le la na umai fa pele ia ta si umu le amtang ale la wa umai le la le wa fa mai el tu malo e mai ala ese le tu pela avia si umu ese 10 miliona le ave o i safata okay o lo mai tawa tu fo lo ia se tu langa le pe tau lam ia le fa ono fa malo lo le tu mau le ave o samo fo le amasui o le tato pulenga o le lakapile la langi ma faina fala wai tele mai la o fionga le vaenga le ia o le lau manu ia na mai li poti mai le tio fa ba malo New Zealand o le ta wai fuai lungo o pio mta una fia foi fiti tau fia foi ia ina le malo le pulenga le pia fiti le nga suspend le membership of fiti mai le kapia le lang pia lo tau sang o fa o suspend ya o le foi la wa au mai afa pia ia tu langa le fo nga pe na fa ilo te o malo ya la fatura le uni la kapila to ye ese mai le pulenga la kapila ye nei ya fa pe le fa abesia ia tanga to fu wa fi finga fa yo mano la e tono le pulenga talo ya e la turanga la ale turanga la le fa pe mai e ono wa fi la sa mo se fa uno fa pe fa mano lo na be masu yo le kapila la fa pe tu le mai fa tu no se si ni le kapi ma ua ilo ina le ai ina le malo le pule ngol tano le te mine ona fu e lungo tu la fono fo ia le uni le kapi le langi ia mo finga fa vai wa le kapi sa mo ai tato uni le kapi tu to tasi ele o se tu tino le malo Fatahua le whaalo la peo ngana sa mo sta sila vanga lo o whaao pe sa mo never time ia ngon ese
se le tāua le vaenga le tawai ma tausa. Awa na fu fa tāua tātou ngana i nai New Zealand. Ia ona o le tūlanga hole le tātou wa ia tu le. Ia mautua te lea moni maure. A mata ona fa le tonu tātou ngana Samoa. Ona ua a mata ona te le ia nanu tātou. Ia wo fo ia o ngai nei ia wa matan fa mama fa tātou ngana e mesel tātou nganu ia wa ngana tau tala le we nei le wa mai lo mo penga te pai langia sawa tele le social media mo kwa kile ia masuinga ka ko fa sa mo pe fa tau i lumai fam tela ngala au mai ia le la o i fu malesi teknologi nai e mo fa ina fa le di wa tātou fa le di fa sa mo ia mo meu Pola la vole de meu le ngana Britania ia ngai fai kau ku le faliung ola dole kwa makaukia ai io vai ngana ole io le ua amatai lo na tatu o e matua fa ola la pe le la o i America Samoa e masina atoa mati e fata o le ngana Samoa matatu tu mangano o tatu le vai aso le o tu na ia tu sa fa penao na fa manatu ma fa mamal we pe tatu ngana Samoa e ta ua e fangu mai pe ia tatu o wa tatu ngana le tatu te do tatu ngana o tatu fa sino banga o le maura le ia tatu komisi fo ngana Samoa nei ele pure se le ngana Samoa o le wingol natale le pure se ele pure mai fa fo ngana Samoa o le Samoa le fa sino banga o tatu ngana ai o le tuta ua na ia ole fata wa tatu ngana wae silvi wita vai mal tu sala pintatu watu e ola foi le o tatu loto manatu ma fofo ni stangata bo me le malo si telo le pulenga fa kolone e pe e ta una pa ia fa ngale ngana pertania e pe pa ie tau tatu ngana ia pe le amana ia fo tatu ngana ai ta ua mo tatu uma ia me te fu tatu pitola au lo fa ngai na wala fa selam fa ta un fa lo la tatu ngana ma lo fa ta ia mo le fa lo jelena fa ni no ne va ngai ai le va ngana mantal no nil ta ia o le sounding of up to lo afi lo no Pacific Rugby Hall of Fame inductees o le titilo atu o le ye na lo ia tamali fo le tunu ai to tasia mai Samoa o le afionga de mai ava ai lo tia tau fusa le sa tau na lava lo si fo ile so fo tau tu le fo tamali i ta lo ngotona Samoa gaman ia o te lo le sunga tau fusi ia vale swaf o le ngwale sa tatu lo ke lo palonga kai le kio ila so le kapi tau fusa les le votele de tau tu fo ile tamali i wa lo fo lo so i fuere ati na engol tatu talo hala kapi ya tonu na we e fa lo maulu ia o tu maulu e fo le ngol tatu tu e me talo hala kapi le tu ko ele tamali i te vai mal tu sa malo va tai va tu lavno fa ilo le tonu o tapenanga ya mo tatu tala mata mai Samoa pa tala van fa mo ne e to lima leo mai New Zealand leo fa mo o le anga lu su e ina o le mali o le tau le ya tu au fa savalu leo fa ilo le te o le malo fa ngol va ya so se por kala me lu o penga te fa lang ya le tape nanga nai na o mai ona lau mai fa ngol le na lau les for in the nei e si dia le se futa si miliona tala tu pe o le o mai ona tu pa tu ile so ni fo ne o to onga suli matu sanga le fa salanga le pui fa sala i pui se tama no so le tula pono wi fa tino la ngola ko sa mole ve ole pule fo i fa la to tu mo te no le lo fa e ve masu yo komite malo o fa ta si mata tu ina ya tau tanga te ia fianga tu mau u tala yo le so fu fa la tele te masani le ona nga te vai tar valu le tunu la mai mo la fa fo mai la fa lo tele mai ta tu tala na pe ona fo ina ele suel ta ready somewhere pele fa ngaban mana le lei ta tu yele neva sta uo ele kalenda ma le fuanga fo la ke channel ya la stu la ngoi la mai ngala mai tau ne yaso ma neva yaso i wangalo ya ka ko i le sa nga fi le pa na fi yo le ma ke mankua yo e fa ko vo nga pe ka ko ma ko de ko la i ki o so ye
Iko ke mangkua le sala pa mawai e kau e whakaasu e lau pa le markai o le sala e alu o le aunga sa. Ia ai sa o le apu o na fide le sa le lau pam. Ia Michelle Basso ta wone o le tatu te tape na fo ile pam na tuino le mali umar tu o tatu li faola. Ai o le talo le tau mo sa mo ne ya so fua. O lo ia ila pita ingo timu ngoma mafo o fa malo sia ila ko ngo mo tatu tunu. Ia fa pe fo ila pita ingo lo longa lo fa malo sia mo vai tafe fa pe no fo nga ma o la lo ya fia ngo fie. O wingo le tau se vai nga fa tupula i o pe o ma le ea o lo ta o to pe lungo le tatu tunu umai o mo ia timu nga fa pe wila ma fa tili ya fia ile tunu inisio taimi. O le vai nga le tau ya o polu ma sa va ile so ta pe solo ai timu e ma mafa inisio taimi e fa ta usabili fa pe wila ma fa tili ya tala le on tau le am tango le vas o tau fa u fo le masi no mat fa te tere lo fianga le alo le il tau to mal ta to ngarwenga nei ta hao ma ria fa va ma nei va yaso ya me we foi la am tango le va yaso nai tu o ta to ngarwenga te lava le fianga ngalwan manan to ma va tanga va ya tipi o tanga va ya su o ta to read some way peel ya ala na ua follow to the mai nei vanga me lo tupu sa mo ya mata to headlines la follow tele lan to ya ta to la mai sa mo pa tale to la e valu e le ta nei to mo read some was folima e tolu amo ya wo mal taimi o ta to famulianga o aso fana o mo le aso tolu se fulu nei o mati Now man tala telefoni mo o tolu fitu tasi lima iwa tolu pe mo fena whanga al telefoni mo nes whamuni anga as whanau nei fo taia. Wholo mo fena mnol tātou email. On air at radiosamoa.co.nz. Mo fena whanga email tātou Facebook mari YouTube o Samoa wa mana ia tere lava le nāna tātou telefoni nei taia. Malo se fua? Malo ftawai. Malo lava se fua, whani? Yeah. Te whamui mo lea la sumoti. Te whaleo malo ka swaga mia so whamui mo. Oi kalo, whae uso. Ia wa koe longo skupa ka usanga la le mo era inga. Le lei, alo wha atu so mani alo wasu i fua. Nei aso, rani tole a fua, alo whatu i ante oe, whapupo le tuani stau sanga stele. Ia molo usu i fua uso, whaskako pāki pe a vangoa. Le siska whamu yanga na pitoa. Le o yes, whamu yanga tami nei tawai. Oi sole, ai. E pe ia langa si o usa whalangiri i le whamanga kuri longa sui fua le sori. Aia fo i se i ko i siaki kasia kua i le vanga ai sa ori. Ai, e le ai. O ka kounga. Le lei a e whafonga mai o neilo aso sui fua. Pero sunga ia whalani. Ai le sesi o vidi mai. E au ke pore. O lea le a whamani atu taro pokalame e ate. Oe man pulenga mana whainga renga redi Samoa. Ora poka la me manual taia o le pesele family tuai le nei taia o lo waso fana. Yeah, happy birthday. Sawa. Sungu manga ia matai vai aso. Ala. Joseph Ruiva. Ile va. Unao ya olo manao. Unao ya Olo manao Yesu anao ya O manao Unao ya Olo manao Unao ya Olo manao
Malova Samoa. Waule ne yo kasputialu. Awal suia lingila ura kio. Eva mai ina se fulu lima iva kolu. Amo Radio Samoa. Vevela Feololo lava foi manga yatu ina mamafale traffic ile taimile nei le tele o tato au wala tele ave taavale lungol tato Southern Motorway lo maita watolo o slow lava na nga e mai papkura wakui truri fa pena foi takanini le taimile nei la nga e mai imanu ka fa asolo kui o Taurama Mount Wellington LC Green Lane ua makwapi si lava foi ia le vaenga le na o la tato awala Panmure Highway lo maita watu foi le taimile nei ia o le si vaenga le na le foi faisi pisi on southbound faisi tele o ngai delay na o ia Green Lane nga i foi LC Mount Wellington le taimile nei o le tai au tu maule pisi le vale na o Hillsborough faso solo nginga i Mount Roscoe i le taimile nei mai tawat foi mai Orange Street interchange o slow level traffic le na lo iai i le taimile nei o le tai au lungol tatu State Highway Sumalono eastbound faisima mafa mai Lincoln Road ia alwa ngele ngai te R2 and Point Chevy le taimile nei mo tatu foi avita vale Tirakau i le vaenga le and Pakuranga Road o mai tawatu fai lava sima mafa o le traffic ila nga iatu lana nga iatu Panmure mai tawatu fo ile taimile nei Great North Road o faifu isi pisi ila nga iatu lana St. Luke's Road ila nga iatu ile CBD le taimile nei o le tai au Eastman Road o mai tawatu fo isi pisi o nga wangi nga Lake Road fasu solo ifo ibaenga lana Onima Road le taimile nei fai lava pisi mo tato ia onisina o vainga lau tele mo tato State Highway 1 City Bound mai papkura anga iatu Green Lane makua i mamafale traffic o loo iai delay fo inai lungal State Highway Luas Fuluwiri and Mangele i le taimile nei mai tawatu Hill Road fo i o loo faisi slow le anga iatu lunga i tato on ramps Puinui Road and Riley Road o loo mai tawatu paptoe faisi pisi o Taran Boundary Road o lea fo i loo mai tawatu i o loo mafale traffic mo tato afta vale tautu anale saunga le mune taimi o le tai aus futol minute tale o le tila valu Talofa o tofinga le tautala ma eselo fia whanonga le breakfast le Radio Samoa o te maa o nai. Talofa Samoa. E mawhagirap sosoni atu Dr. Chair ni ngasi o le maisoka, toto maulunga, ti ngā le tino, whapaui no pauna, maisela, mangyeso ma le kānesa. Maua le tia whaamamai lo puta ma le paste mo nifo ti ngā ma le whaamalongi no lo fufonga. Whapea product po o loha e fisosoni e whaala ma le mole ma dark spots o fulinga. Ua tele ungali ua mawala tau pepe o nar soswani a Dr. Chen. Ala au noi le lua fituono tolu fitu, lua fituono tolu fitu, pea fiuane i le lua ono Great South Road i Otahuhu. Tato te mana nao umalawa ia sao le whainga o loa tau whaonga. Ia mana tua, tau whaonga o loa uma tasi, lua malilima e puipui ai le tātou pāneta. Whaonga sao o loa tau whaonga. O le nā wai o lima, sa iliane i Auckland Council Recyclables, Tāmaki, Tūriki, All Together, Auckland. Oso. Son, fe o kausinga iau makari i la manga iau lau ka vali fou. La voi a museo uso. Bag. O le Enterprise Motor Group man ka. Wa uso yaid kaya wangi. Lei yang whakamoe lau whainga duenga. Ai o akure a fia wa show lau ka mai lunga lau wala. Wa ma koinga ka vale. Piki apu SUV, van. So koinga ka vale ha. O feet for cover. O le lima ongo fiku Great South Road man kau. Pe vile le over se lau lima o dua konfa. Enterprise Motor Group man kau. Sa ili, fili, ma ave loa lau ta vale. Ashik Homes Limited. Wala taimi mua nei o mawhai ai ona rent to buy. E yeisau kiwi saver money nei e talaf. E mawhai ona mātou fisoswani. O le finance e mawhai ona amata mai i le 5% le deposit. Whaatau sao mai i lātou e whausia whale. Whaingo fie mawave. Ashik Homes Limited. Whafsotai mai loa shemaima i le olua tasi lua fitu o valuli maiva. Olua tasi lua fitu o valuli maiva. Ashik Homes Limited. Amata ile aso mo se tae au manuia. Toe se folu mino jolo jore tale ole tula e valu a daru tala me Samoa pe tala valu i le tae nei mana tomo i le tae ole lo famaleanga le lei ole tala matai le langi pa balo fa tel tel ia mai ole tutua tono la mota tono ta vale tono fa fainga luenga
so baba ya tu e nei pa nga ye fa jalo fa mai o isha mani so nga ya to so aquino Guten Morgen malolo so nei tai of fo lo fa fo mai o isha mani malo la versi fu to so lo fa tu mana tu moria mai nai tu rangi lo la lam pa ai e le tu no e nisilo te baba tu anga mana fa jalo fa mai o vayala think le si fa jalo fa len sa jalo bukalame nei tai au Suliana I think alo fatu nei tai au malo lava sui fua ala fa mai o I vayala I Samoa West Valley Utah so fatasi Maureen to Fele malo lava sui fua Maria nei tai au o banga se monga ka ko aku malo langi le lo fa mai tu nei tai au ya le pe al vas mul ne o ngar fa na nei foi mai tai yes Malo, malo matualon sa nei foi kwata mai ya wo foi pupu mal vai aso wa kilenga manga ya malo nei matua le fa malo lo sile nei foi kwata le fa ngofie ya malo al tau pati ai sa le Siliana lo atu la fa fo mo vai ala ai sa molena tau su atu malo fa te tele le mai bo ta won nebe aso mo tato uma ya wa le la ta tu baba ya tu nebe aso ta wa o le Holy Week e le kalenda ma le ta tonu ngala kirishano ta ru ta no ta tonu ngala kirishano e fo ni se le ta tonu la to e le ya a o lo tato mulmultai e me o mo lo tu se tonu tu spa ya le le ta si alfa ola na mali mo tato al tatunga na tato uma kirishano ya le salulan malang fa tupu ben fa manatu foi teleo kalesia ma lotu nafi ya al taimi la pama le sa fa mai le fionga bana I Samoa ka ngalo ya la ko ke mangkua ma ne fo le taimi tano fo mo tama fo fau ya pa tatu tilo ya tal no tupu o la langire nei ya lo te mantua sa malanga fa tupu fo ele fionga al tupu Britania King Charles ma Queen Camilla le na malanga sa mo Allah sole ke fa ko fo lo wingo le tala fo le mo o ta vale fe avea yai o fa alo fioanga me so le malo o sole e lo ska mai ka penga nga yai ya kapi kilo la malanga fa tupu le na malanga nei no fa ngofie ala asingi yo ka mai asingi ya ma wala lo kede ya e to fa ta to mo ta obsir silia winga e le foi tu lang ma na il ta to va ya tilipe ya wa me o mai ya wa ina ta to me lo tu si tonole o tu spa ya ka sila va la ngor ma ku la vel ma ku la ngafi o le asinti right o le fio atu tupu asingi file mu ele o fio atu se taua ya wa se solfa ngolen ki ko ile ke lo fa kauni sorry o ka wol me la fa ya o te atu la sini o ka mai asingi ke le fo lon tau mo na o tau mo tatu le tu fe au se umana le lau pa ma mo tatu asale io le asini ia o le li faola ia o tangata fo isala tu ala langa te to fo ma le so na tau mo tatu ke le so ngakau ke le so ngakau ni vai aso ka o tatu yai ya pula fo la le ala langa la ia alanga ge vai aso vai ka ki ala langa tatu ia if ia ala langa ia Yesu ia pe ale ese fo ngoka le alanga vai aso la tu Al mena no ta wo serka wo ya lo fa longo ile la wal mato fa fe fo na fia ya wal facilina tu ina mai o fel ko inga kapo inga mar ko inga alanga le la kapo inge mai alanga o kapo inga le fa il malanga fa tupu o sana maria le fia mo le alo ta vita o sana me pitolungo ya po ole alanga ile alanga le nga le Good Friday ile aso maliu fa sa tauro ia le alo le tu ia o kangaka same people le na ala langa i le aso o le malanga fa tupu Yesu ilo no ia le fala ko ala langa foi o esa oila maori ne kaminet ese le langa la le ya o sana i mea pito lua ne kaminet
Fasa tau. Ia ai mana ela wa pela no ta wa lo fale. Ai ma kwa mali loko ile ia wai o le alanga ya so uma. Ia vi ele tu o sana i mea pito lunga. O le alanga na vi ia ile tu e o maale o ki o le alanga. O le mana ia foila. Ko kele au alalanga al malang fatupu. Ko kele foila au alalanga o le Good Friday. Ai o ange o tu Yesu. Au kau le isi su kau su le au alalanga. Ai sa. Ia nga mealanga le ma koi kupa. Ia wa ba ile manga ia alanga. Le usupo na tina ia o la ko la nga le mo fa ilo le alanga na o tu Yesu. Ai sa ola ia o tatu tel no ia vaenga e tuatua le ayo finangalo le no fa ta ua le nei tulanga ma nei ba yaso atoa Passion Week, Holy Week ele tanto nunga la kio shano ia o atatu Sabal Valley fantasi mo Yesu yona popuanga se ola val taimi ia na fa pena na tu tawe dunga sa tau so ole fe au ta ua mo nei ba yaso le sa vali mo Yesu yona popuanga ole lava long sai ka ko ngai ka mai popuanga fa ka va ale fe ngai maka ko le kai o she a ke fa ko ko ile la va ka ko on sai ya ta tu fa ta simol ta tu fa on sai ya se yo o lu ngor sa tau ma manga ye kedel nga o ta o mo ta to ma tu wai o le si ka ko o ngara na nei ta ya fa mo to be continued. Yes. E fa a wo pe au tatu ye ne va so ka wa. Ngai. Fai ka welo le mal kusbaya la le fai ka kusbaya. Ai sa o ne ya fa popo e ma fa manostino ai. Uma opo. Yes. Uma opo. Ya, ola falta fa manostino ta ya. Mai alo fa manostino so mata tala mai samola mtanga. Ole nei voi aso. Ciao. Kuvaenga. Sama matina matitua. Iyo Iya. Bunga. Iyo Zumba. Ya. Yo. Alwa ngai lunga. Yo. Naya. Aluluma. Yo. Aluluma. Ya, alwa ngai lunga. Aya, ausapa. Ese pizza. Ya. Aluluma. Baby, bili makau hau halu bave ya halu safa lesi pizza luma tua aya luma sakwa luma aya Yo, alio tafa. Aya. Yo. Luma. Yo. Tafa. Aya. Famalosi ina. Yo. Alwa ngai luma. Yo. Awo wa ile tau au. Aya. Losi. Luma. Tua. Luma. Se for second. Sabali luma. Manaya.
Ia, faisina koma mana vai totonu. Mana vai fafo, mana vai totonu. Mana vai fafo. Ia, malol fa malolosi ia manu ia tele le ne ia sosoifua ia. Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa. Usimaya lau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa. Tasilima Ivatolu Amo. A matanga le nei vai o sa fau mo tātou whenua i o le ngā ruenga taulongolongo mai lo tātou o tino o ia usimaya lau whaafonga. O le masina le nei o mati o le a amatai su e su e ngai le maliu o le taule le talavau o tu au whaasavalu. Leo le a whaatino e leo e to lima mai New Zealand. O le isi leo la sanga o le aso so o ai le mai o na au mai o le whaai unga le whaam sinonga whaai tu malo. Lea na whafonga ina le asafrei le ua mawai ua whaama mai tua inga. Na mōri ai le te tai o le malo i le pāle mia. I se whingalo le sunga la auri le mali atoa le ua te apolate vau fosi. Ina ua mai o na lau lea whaai unga. Na ia whaai lo ai le la sanga o le a whaatino. Lea e le ngata e leo mai New Zealand po o aina mani wai le tau le leo tu au. E peo na sa afia i se whaalawe tau ta vale. I le savalia i nei o le 5 tau sanga. Ai o le asu e ai fo i mase tua inga. I se whau whaunga e whao o le maliu i le whaipule o ngā ngai fo maunga toru. Ua vea nei ma pāle mia. Matal masina le neita po le 5 leo mai New Zealand. Mai o le a avel whau mua. I mtau pule. Avel fa mua su engol maliu tu au lona lua o su engol tangata valina fufu tangata valina ulen ta unei vol vam sinonga mena e mai leo no fa su engol ele po pole ye tala Samuel lena batur fanga ye te ye sawe e faile me au Samuel wana sa fa matala umme ele yo fa tasi e su enga tasi ala su Melana e lua, e la wha mua, e teimine nei. Ina ia tuli la le upulen sa uno mai ei le wha masino. A uana i eise maa e lela ngā i lungo na ta upu nei. Ma ia ielo la tūlanga mole lumana, i le wa aia tūpulanga whai mai o le lumana. Ia uana i tu whawina le mele e alu tu ngā mele le aluma le lopo in fupa. Le lopo ai. Se finangalo le te tai o le malo, sunga la aulia le mali atoa le ua te apolate wa fosi le porkalame le fora le falama le pāle mia i le whae unga o le vai aso. O le whae unga le whae msinonga le whongaina i le whae unga le na vai aso ua mawai. Na a wai le sui o le tātou Radio Samoa na lipo tia ina tau rumanga a o whongaina mōri mau se ia o ina au mai lea whae unga. O le tūlanga lawa ia i le mata upu o le ana peina tau fai maile fai ngal tamai tai fam sino ea o molianga lava ia fatatau le tau pule pulenga e fai sol tu la fono e peila o le fa au mai fam talanga le fa maonia ia na fai mai Samuel ea male o le fa wina o le tulanga lea ea e fale au nga ina lea i le se fulu no molianga mo Samuel fa pena fo ia sivai lan loas futasi molianga ai molianga la fa maonia o Samuel ai molianga la inisi molianga e peiolo na tai se ina o malo ile tulanga i famtalanga o le fainga suenga e ai fa pena foi la ia sivai o sivai le e ai foi lona molianga la fa maonia ai mai se foi ia o le tamaita ia lisi na foi e lona molianga fa maonia e fainga tau na faise tala tai nei le tulanga o le tauina fa pito o ingo molianga ona langa na tola ulau inu mera molianga ilungo pepa molianga leo e pe ona tuina tul famasinonga ile tai mile wa fa peto ulau mai ngolo no winga ya lu le tai mi ato tau tola ulau le tai tai famsino wa pe lenta fa ila na fa iunga ya o le vaenga la vaia ia le sunga ya la le malitoa fa pe fo ile fionga ya puleai ma le to fa la vea li o fa tau malama ia o le mama uma mai molianga o le tau pulpulenga le molia ila to o esa e ia ile a matanga ile ilo ina ma le susu e ina o moli mau o le mata au pule nei
Le ala sa sila i le taunu unga le ua taunu i ai le whaai unga le wha amsinonga. Mantua foi au tanga vaia, e tele mo le mau ele umana na tutula i luma le whamasinonga. Luas fulvalu mo le mau na file by concept. O le na faila atu malienga ato atoa i ai o le tutangi, o le tutete. I le tulanga lea po le tulea i ai la tau molia. Na malilia umai ai, a o le te leo le o mau a leo na tuina atu le whamasinonga e ala i mo le mau. Ia o le mata upole nei, ia e matua whai asi tulanga foilele mamafa o mo le mau na avatu. Ia a o le tulanga Alena ba ai el famasino ngam falongo ina ilau falongo longo le tau fa ingal tama tai famasino o le fanga solonga malo le malo la to su engal tulanga lena u falongo longo ia uia o le mafuli ai na mafu ai la na fai unga e solo fua pe fa le nga ina molianga o la toia isi ai fa maunia isi molianga mo to tolu le pe na uta o mo ona ilana famatalanga ele o atoa me pe o notebooks pe o apifoia leo ia o lato fa maunga ia e fete e na i fa matalanga Samuelu ia ma isi o le tua leo ilana mai tau ia aole tulanga lava ia matou ia lesa no foi tono fa masinonga matua lota e ka ke positive ai ma lo sile ma leo tuina tulu mo fa masinonga o tanga vai. Ala se tau unga le whai unga wai whalonga atu e se lau i tu lau o le unga tusi o a pe mauai. O leana sauna mai le fionga te mai te whamasino. O le asfarile len sauna mai ei le lauina o le unga. O le asonga fua, le aso. Ia e tau ona au mai ei le whai unga tusi le se lau ia lau pepa. Se tala noanga ma le fionga ia lilo mai awa mai na vai o le sui o le Radio Samoa. O le ua wha iloi wha maunga la tamai al mtanga luenga o tina ma tamai tai a tina e o fio anga maanga fiso tai. O lo iei dewa ai o le polo keti o le a tina e manui o i tu malo wha palota. O se furu tasi miliona se lau lima se furu afe. Ma le valu se lau lima se furu ta la ua mai atu faina. O le fiso soani o le toi a e o a onga. O wha iloi a wha maunga o li putia i de wha tani peo tangata o nisi o i tu malo wha palota te tele. I le vai maunga ma whale ata ele i maua ni alatu ta i se lau lima se furu ta la. Se isi leo tūlanga wa mōli mawina talu o na lolofi le tōtele, e le si tala i lola pālota i tū malo i le fia maua o lea fisoa soani, wa whao popo ai male nu mela o lola pālota. I le siria ma le sfultasi miliona ua mai atu whaina, o wha maunga mai le mtanga luenga o tina matama i tai ati na e o fio anga maanga fisoa tai ua wha ilo ai. Wa fitu sfuru wha afe tolu se lau tolu sfuru iwa tangata, wo iai lea fisoa soani. O whana witi le vaenga wa onga amata, o maua alatu se leni e iwa afe whase lau ono sfuru iwa. O whana ia onga tūlanga lua le vao le lima ma le sfuru lua tau sanga le mātutua. O maua fo i alatu ta i se lau lima sfuru tā la, sfuru ono afe iwa se lau valu sfuru tasi. Whana le vao le sfuru tonu ma le sfuru ono tau sanga, sfuru afe whase lau fitu sfuru lua, tūpulanga talavou le vao le sfuru iwa, ma le lua sfuru whātau sanga, e ono afe ma le sfuru ma le tolu. O le isi tūpulanga talavou le mātutua, ma i le lua sfuru lima le tolu sfuru whātau sanga, e valu afe se lau se furu ma le tolu. O le autino i mātutua le vāleo le tolu sfuru lima, ma le whā sfuru whātau sanga e ono afe valu se lau ma le lima, o le au mātutua ma i le whā sfuru lima tau sanga e o le ono sfuru whā, sfuru tasi afe iwa se lau fitu sfuru. Ma e waulia tau sanga pensione e ono lima masili atu, e wha afe lima se lau se furu ono, ua maua foi le viso soni tupe, mo le toe ae o a onga. Wa tasi le afe ma le lima se furu fitu tangata e ia fianga tu mau, ua maua foi le viso soni. O le tolu masina o luma nei ma ia aperila e o i le wha ungo iuni, e mai ai o na wha matu watu le viso soni tupe, mai le malo. Wa amata tuli li wha salanga sa furu lima tau sanga le whale pui pui. O se tama ua whaas fultasi tau sanga le matua. Wha i pui pui to avalu o nalo. Ina ua wha mao nia lona i o ina o mori anga ono. O le whai ainga wha ma losi ni tama i ta i se to lua. O le wha nau le tina o lo no nofo male ua moria. Ai esero la tama. O le tasi o tama i ta ina a fia le soli tu la fono. I le sfuru iwa tau sanga o lona matua.
Ma o se a fianga e pe ona wha ilo i le wha iunga le wha msinonga mawalunga. Na tau nuu i le ma itanga o le tama itai. Wha nau ma avele na pepe ua vai tama. O le isi tama itai le uso leo le teine matua na fia i le se fulu lima o na tausanga. O le wano fosala o pasia e au o wha matalaina le na whaife au. O se tangatanga lue ma losi ma e iai o na tomai ka muta. E le leile whaifa ato anga matautua le lei fo i le lotu. Pe tai o lona whai o le soli tū la whono ma mori ai e leo leo na wha sala ai e le no. O nisi o i tū na ave se ai nisi o tausanga. Mai le luas fultasi o tausanga na amatai le fua o lona wha salanga. Wha pelo na io ina o mori anga leo leo. E ono tausanga o to e sea mai le wha salanga luas fultasi tausanga i le whale pui pui. Te toi ai le se furu ma le lima wa nofo sala i nei lea tama i le to ese. Wa avele lango le malo sa moe le tu ina tu leo le pule o le whala tonga le nua o le alofa. Le te mai ta ia mta whafa tino utu mapu e whaia ia i le whidiwhidinga o ni sui. O le komitia malo au whaatasi e whea ngai ma le matai tu wina o aia te tau o tangata ia ia a whianga tu mau. Wa whaidoa i e lea whaalapu te patonga le whaafitei atu i le malo. Ono se tūlanga lea wa au si ai se isi la asanga mawalunga. I le loto lo toi ei o sa moa i tau mawhainga uma. E whaata wa ia te tau o tangata ia ia a whianga tu mau o le tino ma le mawhau fau. O le tamai te pule le nunu o le alofa e pōla na vai. Ai o lo avene i masui. O le saufa inga malo o le Pasifika mo tangata ia ia a whianga tu mau. Mai tere lo na sao le tāpena ina. Ma le ati na eina o le fola, e tau la i ei fuafuanga uma mo le si tio le tūlanga tau ia o onga, whapea le pui puinga o tangata i eia a whianga tū mau i lo tātou tano. O whalia le tamai ta ia mta whawha atino utu mapu, i se pepo wha mtalanga mai le nua le alofa. A whai e whidiwhidia lo na tangata e vea masui o le komitia malo au whaatasi, e mata i tūwina ia te tau tangata i eia a whianga tū mau. O le atu ina atu atoa lona tangata e uauna ma tautu ai mo Samoa, i lea i tū tino tāua, o loo whea ngai mga aluenga e una ia mano si ai le wha tāua, o ai ia te tau o tangata i ai o lātu wa whianga tū mau. O tala amatai o le nei vai so fau, seifua. Talofa, we're the casinos. Talofa, this is Pat Lam. Talofa lava o a Lapi Mariner. Mau pelo li tio. I le Radio Samoa tasi lima iwa tolu amo. Lona sai ava tavale nei fo i taimi o le tai au, taimi pisi o le tai au. Mas fo le mole o nei whanau la onga le amatanga o le neva yaso o le vai aso mole nei o onga le whanau. Neva i taimi o le tau sanga o tātu iai, whamanatu masani o Radio Samoa ava tavale. Whamana mole se i sosani fo, au so na whasau sauina lau tavale. Ma ave whamo mua mo nei whanau korosina la wala tu saunga le mūlunga la wala o taimi pisi o le tai au lo tātu iai. Te le a vaenga o wala ese mai rungo highways. Pisi nei vang o le tai au ia na tau fa yusu la tunu i tuta mga ruenga fa pena fo moni na tamai tila onga le foi tai au e malanga mai si fo o pisi masani ia va ku me o mafenu pai fa solo mai le highways fu maleono pisi ia mai Westgate Royal Road Lincoln Road fe lo va tia tu anga i Ponchevelia poloka fo i Ponchevelia round Western Springs out de yo le Lincoln's fulono le northbound State Highway 1 ma southbound State Highway 1 nei time le tai au fa south fulono le taulanga kilane afa mai highway lusi fulu le tano Ponchevelia fa poloka le nevanga le tai au fa pena fo around Mount Roscoe Dominion Road in Hillsborough on ramp poloka nevanga le tai au pa si mai on hanga flow le lei la PCA la flow le malanga malaba le lusi fulu a fa o me lusi fulu Massey Road on ramp la okay la PCA la flow ta poloka lava State Highway lusi fulu southbound around Rainbow's End Amalinka Los Fulu southbound State Highway 1 State Highway 1 levang ta fa poloka le Manu River on ramp flow leia manu kausi pa e for around Highbrook tip top corner Mount Wellington poloka le levang ta ya fa poloka malanga by North Shore around Forest Hill fa pena for Wairau Valley Takapuna Glenfield North Coast city bound fa poloka le levang ta ya lunga la wala atavale to all time malava on side Fau jau jalel malanga ene ya saunga le mo ne foi taha mala matanga vai aso ta to ia
95.3 Amo Radio Samoa. Paikalla tamari reile tala le tauri ne taimi ole tai au vai atu lua se fulu ma le whawa i ele vela le e Samoa. Nei taimi ole tai au atu mauinga langi le leo le tau i Samoa. Ia, se mangana fo inisa vaenga Samoa pa ua timu le so. Tu mau le lua se tolu se fulu anga tolu se fultasi degrees Celsius morunga ole vela le ea i Samoa. Le asonga fua, lo suma le tolu, lo su fai lona maualalo. Whaatala whātu telo tārupa anga i Samoa. Inisi ana whaatala wha mai le auwa auta. Sunga i Potoa e Pio. Malo se whamaria. Whafonga mai wa mai le auwa auta. Whaatala whātu le nefo i tahi au. Ia au tulanga nao i le tau i Samoa. Whaatala whai anga fo i Amerika Samoa. Whapena fo i. Lunga le tātu ala leo Samoa FM 106.1. Se mai talo tau jaro papai tulanga le tau i Australia. Malo se fomani Australia nei vanga o tai au le mo fa simaru lu kele la mo Canberra fitu. O le malu lu nei vanga o tai au. Winga le tau fa mo wina mo le la mo Australia. Pua o le tai au langi le le tau se sulu matanga file la lo su far mo le vela fa mo wina mo le so fu o tanto yang. Le malo le tenu la papa au me le pone ma lo la se fo mo wia. Ka maru lu mo tai au as fullu. O ele malu lua le nei foi taia o le popole malama le taia o le asulu matango file la le vela i male ea luas fuluono i lona maulunga wha mawina mo le amatanga rabai aso o tātu iai mamalo le tunu alala papa au sini Australia ma lo la vorsi fo manuia sfulima o ele malu le ea ele nei vanga o le taia o la fa solo na awa olang le leifo le tau mo tau luas fulima o le maulunga na le vela wha mawina. Ja, mo sini Australia le so Brisbane se fulu malu el malu nei vanga le tai au winga fa mo wino le tau mo Brisbane le so o le pasoro na awa olang le leifo iniso taimi los fulu iva mo lunga le vela fa mo wina mo Brisbane le neifo yaso Perth Australia le tele mai mo fa fo mai iniso ta tos fulu ono o le malu le so o le pasoro na awa o po timo iniso taimi los fulu mo lunga ma fa fa mo wina mo Perth Australia ile amatanga le nevaso ta to ye le tele na vanga Australia. Morisio alala papa au ni savang Australia de mau al tar bakla nei tai manatu mo yamal tau mo tau ere nei tai fo sama ki bakau ro kilani no fanga fasalang ready samos river o le malu le ere nei vanga tai ba tu mare mes sulu le la nei tai mo tai o winga na tau le so el tai me langi le ye le tai me awa pa utimo ni so tai me au kilani la woli angi mari masavidi mai sifo lo so fala mo lunga na le vela le fa mo wina mo au kilani. Ere nei fa so tai pe audio la fasora na awa lang de lei pa utimo ni so taimi lo su tasi mo ngor ma fan fa mo wina mo okilani la so tai ala vengo on tuatu la so lulu wala fa solo ina awa lang de lei tau lang de lei fo la stoffi aso for really good Friday lang de lei tau lang de lei fo la stonai male aso sa Bongo omanau tu na mai la tau nei foi taimi ole tai au ina was furu iva le wata nei tu la valu amatanga nei va so va yaso pa ia mo le kirshano mataru tala mai Samoa per fa fore nei foi tai au fo a fa nei misia tala mai Samoa la tu fa sala wina mo pe tali tu la se furu mo le le so mo fitu po ana nei le si fa pongo taru tala mai Samoa tala valu e le tai au bo fa fongo bo sirfia tele nam no tu Samoa so tele o fo fanga malo le sa fa ta tia ma se la so san tu pe ya to fo te matila onga fa so solo to lava pe ono to fa fonga tu fa so ina mai le wa mata ona tu inatu ya mo to telefone let no te lo se so san tu pe telefone le ya mo na yo ta to le ngato na fa nau ye la onga ya fa pena fo tono na ya inga fo fanga mau ye malo le bona fa ta tia mai ya le fa long no ngatu amatan fa so so e ne vai teme o ta fa wi fo le masina lon tolo ta fo lo le lua fe lo su ma le ono ya ne va ngana ya wa fo ile sile fio la tino ya pena mai ta ru tala mai Samoa amatan ka ne va so o ta to yai los fulu tele chula valu usimala mai mo mala fa fonga ole fa pongo ta to ma fa Samoa amatan ka ne va so ta to o dia
E o fanga manu i ululu o la au, awa e fafanga I funga o la au. A o le tangata, e fafanga I upu matala. O le mafileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua I lona si o mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua foi, e tāo fitau muli le atunu. Ua salu vale le lauta amua a opo. O le tala e whaapea sa mautanga loa langi ia opo I naona po. Ai whaia wā I le teine sa le aula. O le fio angle nei o a opo e tū I le o ngā tutonu o le tonga vao. E mamau ese malisami. Mana tua foi, o vaenga tū mata whanga e masani o na puna I tufu e mau ai vai mangano. E tū mamau ese lale nuu lea o a opo. O le nuu nei e whaalango lango I timunga e mau ai le sua vai e soifu ai. O na ofo lea e tangaloa a langi ni mea lofa se lua e fili a opo po fea o le lei ma le vai la tau te mana na o ai. Awa a manao I le lei, ia o na ave leo le vai ma le a inga o lon tōlua. Ai a manao I le vai o na ave leo le lei e le a inga o lon tōlua. Na manatu le nuu e mana ia le lei pe a folai o lantou fale mātango fie I le vai. O na fili ai lea e tuu ma lantou le lei, ai ave le vai I sa le aula, e iai vai tu o lo iai nei. Na manatu tangaloa langi ua lape le matenga opo. A le ala fo ile na fiu ai le nuu e whaatali timu maso o na fola solo a lantou lauta amu e tali ai timunga ai ua le toe maua se vai. O lona winga ua na o na fola vale lauta amu ia so uma ai le ai lava ma se timu na toe pa uifo. O upu nei, o upu e winga I se tau mawhainga ua mao luma ni tā penanga ai le I whaataunu ina. Ia pēna tau nuu foi, ai le I o I se tūlanga na whaamoe te tauna au sia. Se o le malapanga le mea nei, makua leva o ngā whaasalalau le whautwhalenga ngei, a o lea koi kiki ale a antoa le afu o le tufunga, ma I mau pase se ngawa kuma mao a ngei. Ai a o le mele ta ua salu vale le lauta amua a opo. Ia, manuia lau whaasonga le nei aso Samoa.
sila sila ya lele ifo I ona e mai taurina Le polo ua sa o iluna ia mata alia sapo ia maua Malu mai ole tua afa amalolo si mai wa vevela ole la Ue maua ia awana inisi ole polo e fiti fiti Tama malu Ta alo filemu Ta malu pe auroe Ta alo maulaloe O tele so o na faia o e tukupea Ie palie o si au notu Ave ai ile mua Ai tuua u ile tafoe Si se mata la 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 Awa ua o mautinoa E te masani le ta alo tau sala O tu tino o si o unu uta te musu tufi tufi mai I o ma o Vaia ina male maloa Tu sa paulea I si o unoto Te masani malu Ua whaeloa mai la official tine mu ma whalawalawe tutupu whaafosei Fire and Emergency New Zealand o le a le ngā lulue mo le tasi le itu la sui tine mu mai le se fuluruanga e le tasi le awoli I le awoli o le aso. Ona o lea tūlanga o le awa ai ai le whaatuai o na tali atu o sui o le ofisa I ni wala awe o mai o le whautuanga mo le to'atele I a whae tete o na whaatino ni vaenga o no tūlai mai ai ni mu. Tautua nā ngā sesenga o mea taumawha ia awa le tūla fua ia mana tua a whaia tūlai mai se mu ia vave alu ese mai le fale ma vili le tasi. Asia siane le tūlau o le Fire and Emergency.nz moni whaamatalanga e tusai ma nei fuafuanga. Au kilani I saute, o sa ili se sa mo oe malo ai, o le Enterprise Motor Group manukau o lau fale ta vale wha moe moe. O tele ta vale matango fie filfili mai ai, tele le fisosoani o lau whai ngā luenga mo oe, mo se ta vale talafia ngai, su mai I le 5 Grey South Road I nei manukau. Asies fo I le upenga ta whailangi enterprisecars.co.nz, pe wala au mai I le oval selau, 5 lua tolu wha. Enterprise Motor Group manukau, sa ili, filifili, ma ave loa lautawana. Kia ora Aotearoa. Good news. The starting age for the National Bowel Screening Program has dropped from 60 to 58 years old. You don't need to do anything. When you turn 58 or 59, you'll be sent a free bowel screening kit. Happy birthday. Even better, you'll get a free kit every 2 years until you turn 75. Bowel screening can find cancer early when it can often be successfully treated. It's free, quick and easy. Bowel screening saves lives. When you get your kit, just do it.
Awana emisia fapito ale Moda Furniture, ale Samsung S26 Ultra, lua 5 tala ilwa yaso, mawal TV fitu 5 inisi, sawar mo le PlayStation 5, ile na le lua 5 tala ilwa yaso, a faya tifa ilo ile Moda Furniture o le Radio Samoa, na mawa ile nei fa salonga, o le a mawa isa me alofa. Le Moda Furniture, tuatu si tolu lua Sales Yard Road o tau. Tatala ibal tayo ang ile afo le 5, aso nga 4 les for Riley, asto na imalaso sa, se fulu ang ile afo fa. Le Big Pots and More, o whaiti tia wonisi o loa. Maua steamers, woks, olo la pupua, ipu teo ata, ipu popo, maisi. E iai fo ionga o mukesi, e whaonga i tutono mufafu. E whetau i le lei mo a inga e ka le sia, ma soo si wha moe moe. Le Big Pots and More, o mea uma e timana o miha, i le whale o loa e tasi. Asia siane i se la lailata i fo yate oe. Tolu 5 tolu Great South Road o Tahu, Westfield Mall Albany, Unit 3B, Dasion Tolu Stoddard Road, Mount Wasco, Tolu Nuatasi, Great South Road, Takanini. Radio Samoa. Taslima Ivatolu Amo. Early in the morning, she would gather all her island goods and pack them as she starts another day. Carefully she makes her way beside the mountain streams as she sings an island chant of long ago. Sweet, sweet lady of Waihole, sitting by the highway, selling her papaya, green and ripe banana. Walking down the damp and rock and roll, her humble wagon stops. She watched the sun peeks through the valley skies, smiles and wipes the sweat up from her brow, continue moves on and starts her journey through the highway rising sun. And she would sing, sweet, sweet lady of Waihole, sitting by the highway, selling her papaya, the green and ripe banana. Later in the evening, she would gather all her island goods, pack them as she ends another day. Carefree she makes her way beside the mountain streams as she sings an island chant of long ago. And she would sing, now sweet, sweet lady of Waihole, sitting by the highway, selling her papaya, the green and ripe banana. Sweet, sweet lady of Waihole, sitting by the highway, selling her papaya, the green and ripe banana. Everybody sing sweet, sweet lady of Waihole. Sweet Lady of Waihole, whanana Jerome Graham, whawhiwhianga tai ao, on tau mo rewere Samoa swali me vatola moto e lua se fulu ma le 5 e le iwa. Asonga fuwa estre tasi o le porkala me le Radio Samoa ma le matanga ruenga o leo leo, o le tamari o le tonu. Ia, le whionga na santini, tumaravasi ki a shiolo, so sana mai whai masui foi o le komsina, taru tatara noa, whasol te, leo whamtalanga o ngā mo tātou, ti mai foi matu analo o matanga ruenga, ia ma whai numbera e whana e walau iei matanga ruenga o leo so se taimi lava, ai fualanga il me tupu i le taimi wha mon mole, ia,
fia mai le tapu kala nei tai ona fionga sa tini tu marvau ma lo sui fo muri lo sui fo lau le lei lau suga tavai pa pe fo tato ali fa sa lau fa filo ya tu fo I ona pa ia le tu so lava se fa ta faita ulanga ia me se fo ta mam tina ma tu mo o tato tunu ia tato fa fonga masani tavai tato por kalam ia ba tu fo fa malo tato pasi a taxi u ko nei tai au a tavai ia mana ia pa pe au va fale ma au kamuta si ka va di fale de nga fale si pa lo il tato tunu e tato nga mo tato tunu so we can fi man eu ia nga malolo na warrior tato tavai au ya tato mo na ya le te me tu le ai mo no sei fu la le di tai au o ka ko pe fa ia inga pe malo e ko tulu ma ka ko wele so mudi e ko yo so foi la a sa foi ngai la ata vai fa sai la fa tai le tu ana le la alo fa tai fa mo sa mo ni mai foi le weekend lo fio sa tini ya mar tom tanga ba o le vai nga le ta vai we si le foi ia ta uta vai e maro lo le weekend le tino a Italia le mana ongo le tino vala mai ele vele ma vai nga e fa lo to vai le tino e vala mai pe ni vai nga mana mi ta vai e lo io lo nga le ta por kala me le ta o nang le tino vala mai le ni si vai ia ai le vala me fa vai lo nga le lei o leo te whawai atu le mai titi na vea whara na vitau tawa ka no whae le whai sa pisenu tanga renga leo o le si le vai nga tau titi awa ia so umalo o batu whautuanga le tātou tunu o whafunga mai le nei tai au I le whaatamala le te leo taimi o mātua o le vea le lo isi alo lea o lo o le whane mai le taimi le nei masalo ai ua te apu ani si vai nga wa le sa mai I le status 2 o lona winga o vaenga fo le manu anga tunga sa o ina upgrade fo le status 1 lona winga fai siti nga ina o le whata malo le vaenga le sa mo malawa funga o le tamatiti na ta alu a ka mo mai le awala o le si le vaenga ma tua fa mo le a fai o iai e le whana wata alu mo e le te me pa ue le polo pe fikire polo la awala au ia lo mana mia I se fautuanga mo le whana loka ka ko pape se pa tato fali mo tato fanua ale ai vai le pito I tuo tato mo ta alo le whana po se paka fo ai le sile vai le fa mo le mana mia le sile to ai yo ainga ma tua ia no ma whana o no lo avea la mo fa fitau de la matia la tu sa ngoli mo se fu ni tai ma tu mo va fa tu la ia foi mene o ngau inga dunga online market sa o le sile vai nga le fa tu la ia pene ta ni ta vai mo fa fonga ta tu sa mo ele ai se vai nga ta fia I ntanga nga leo le fa ta wino o lo I dunga le market peti fa ta wino mai o lo dunga le market me level Facebook beta fio lolo ana I vai nga tu pule weekend I le watu fo le lo tangata e abatu ala to lo ana fa ta se tasi lunga o penga ta fa ilangi au ave ma vai nga o fa au lima I la to ia le ambaia se o lo ai aver kupi ata vai ma fa fonga le tunu au tilo ia e se le fai ngo fia no fo I o le fa fita au lilia pen abatu fo tuanga samo a fa tau e se atu sau o lo a e fai merta ngate lu te fitau e fesu ya ile o lo martupi kuli numero fiso ntanga luenga leo fai e lo le lua fa fitau inga le luma I e saunga le mu lua wa aini tangata se to o lua pe to lu to te o e fa mauti no le lo saunga le mu o ile abatu le fautuanga le atunu o le trade me ese le sefi o le vaenga le o le trade me o le Facebook wa avele ma vaenga o fa nga ina le to tele o tangata so tu la fono e fa atino na iso li nga tu la fono fa taule o loa ai le ise o loa ai manga o kupe ai le avese o loa fa tau mai le o loa le au mai le o loa ai mana o le ise tupe ai mana ai mai mo le o loa fa va kupe tele yo fa fita au le o lenga telo ntanga lenga wa tawa ina ma wa I so I fuama malamatia I sa ngole mo la tunu sila to ai vaenga ia a fa ko tau fia tele se o loa a se o loa te sila fia tau ta tele no winga e le fa fita u na so mai tu o vaenga le so nga tu la fono fa mo
Pe ya sa pisi fon tanga luenga tanga ta le lo te o polan mafuanga fa mo le la fianga sa te. Ile afiafi o le aso farai le se i o mai ni. Fai asi o tele la tau na le lo mai o la tau ainga. Wow. No tilo le tau sanga le o lo iai. O tau sanga mātutua mo mua ia o ngase o le mafofau dementia. Lua e ile vaenga fule le tau tātou a matana vale matutulo fo fonga la tunu. Lua o alo mafana o testing po ia imana o nga whaapitoa. O nisi o ilato o vive singa te tonu o ainga. Ke valoa ai le ta ua nisi o ainga. Whiani me o lo iai. Mai maua tonu tanga luenga leo le ia o tau pule o lato soifua. Sa mua famole mana o mia lo fasota ia o tanga luenga leo pe a fai o iai nisi o tau ainga. Ua leilo lopa o le toi fo'i mai. A o le tu sala tau a mio maanga i maseno na fai sa taitasi. Male te mine lua. Aua kato te tuli le lusu mar fai tula le ai. E ini se la to le te vai atu tai e lusu man tu tau sanga. Tu lo wal fa fonga la tunu. Ai o le mafo fa o lo tamai titi o no tau sanga. O no wino. Lo i mana o fa to. Fa mon le vaenga le o le faingo fi e yo fo i fa fita u li. Pe a va be na li ko tia tanga do ngadu le. Faingo fi o tunga luenga man fo malo pe a ka fia ko maku. Ia ka vale al mero ka fia ko ele ku o so le kere fa le ko nguri iri Ya wala ngal fa yo sur la fo mo betu fa si chelo tato ta vale ia na tulen janga luenga leo e ye fo ma tato pasika le ana tulen janga luenga leo o le fa no anga o le tele yo le avano sa le ma fa yo na tulen janga luenga leo ono o le pole ile sa ngale mura la tele peta yani wa avere le tulina mtanga luenga leo ma va ai soli o fa kele inga lunga la wala le alana le ona mafu na tulina mtanga luenga leo e tau fia al fa no ngo lo iai o le tele yo le avano la matia le sa ngale mu o isi tanga ta feo ai ono lo fa tamala a fa ye te sila fia ola tilo no tilo ka mai mil fa fonga la tunu o niso la to o lo ye tu sai wow o niso la to ta vali ngoi yeah o niso la to feo ai ona nai lunga la wala mafu anga le tu ya malisi mafu anga tele lo te vai tu la to le ni lai sini le u man abri fa tunu ngal fam sino ngal mal mtanga lunga leo ele ta un to fe lo lunga la wala au le fa ile le so nga tu la fono le fa mole ele leilo tu avaku lau sala ave o rumol fam sinunga ono lo fa tamala te ti mata ile pingam to fa ye se swinga fo na ile lo solo le ai la ve ai se tasi ma so fua ona te le o fa fita o ni ono oi i mo rianga fa i ngor tu la fono fa mo samo alo fa te lo fenga sa tine o tele ma ano no ina vai ngata wai a wan fa fo ma te no lam tanga ne vai aso basta wa ne mo tanto fo la ke shano ya le fo vas mo mo ya o nei fa nau ya o nei vai nga fo na fa na tu nei ma tu o le vai aso to mana tu i le to ngolo na fa ye le mo ta tanga sala ta vai ai le o le vai aso e se sa o ila wingu va pe le la long wiki o le ava ia to te lo tato tu o la fai malanga ese mau kilani aso fa pe nei mana tua foi fu mamao fu fuanga te mine nei o la sfarele la vai ia pe o le aso le to te le la to e fai malanga ese va ilo mau te loka le le tato fale o fa malama ta pe le pawa va io to a e so san ia to el te mele fai malanga ese mo le fa na o le vai aso muli ne o la to o nga fa mo le ma tu o le fa tuanga ele fa per verso un buning fa ngo fo lorta mai titi fale le ai avele fa na o le vai aso le te le fo inicia o nga mai fo ima mea o nga fa na a o fe nga ia mala to wa fa nga malo longa o sa nga le mu la val fa na pito sile no ta o e mai se lava le molina le a o nga fa aftai le te lo ma tu le lo va ia pe le sa nga le mu o dungo a wale la vino le fa na o ia tato le sama fa mon mo le sa mo le fena pakai yo le mo wa la sala 5 minuti le tu wala ang way si siyempre pikina le fanaw awala la tu sa ngale mo malaw po nga si pur ko sa ngale kaya askorobe ya mawur sa ngale mo wal fanaw ta yed va ngale tatu numero masali to vai tas or tatu numero le e mawile matanga luenga le e tagi la to lo i fanga luenga i le tatu ofisa tali telefoni ai le lo fa va o le ase vaenga o whaabla fo se ulo tupu te mire nei wa taun fa so tanga luenga
tasi o lima le tātou numero le mau lungo le penga te whaelangi, mau foi whai lungo le tātou telefoni. I vaenga te fia lipotia e le o se whaalawe whafose. O le orua tasi iwa tasi o valu whaiva. E ia tawa i le ua maro rosi o usore newa yaso. Ai mo ki ngoa tali fotu vala au le tunu. Ma ua ele kito sani mo oe. I lau lavanga ngana i vaenga o le tu la fono i te mana malamai. Ai sili lea. Ia o lou saunga le mu malawa ia te tau. Whamuniele tu yo whai valo filima le nei tai au tawai. O te whanau noa e koi oso are la e ka au kiono whai inga. O le fotua a mata tamisanga. Whamuniele tu o le tātou tunu. Ma o le tātou tunu u se vai aso fifia ma se vai aso manuia. Ia e meise foi le to tele o alo ma whanau ta pena wawhinga malolonga. Ma ngalo o nanga nei tai au tawai. E tātou te whai loa i le vai aso fau mua. So i fua ma i manuia. Tana whanga sa tini mo le porklame le nei tai au. Moni e whai wamata nei aso uso. Moni e whai le anatu mo le asmaliu. Esta? Noka te lea te whaatai. A whātu ia se whai ia. Le whanga sa tini tu marabao siki a shu. Male tana porklame mail mantanga le wenga leo. Ina o tois fulfamilo jolo jolo talo le tula iwa le tau tuama o Samoa Sfalima iwa tolu a mo. Male porklame malu le tai au. Tato molina tama jila o ngal pesile mo oe. Taua ve whaatasi o whaigata Whagalo nei mawhauwhauga Pe aisea Le alofana vea le mataua whaavae A o nei ua avea mateua mamae Amma vai o timuga Ua lagi lelei Te aise le pogisa Nai lo meuma Oni asu a lelei O asu a masei Fai le tonu e lo ale moni O lo alofa la o tu mau pe aloita Le alo famoni le fa pena o na uiga Le nei la lo lagi u atu mui fa o sosoga Ia te patau la itau nu o manaoga Amma vai o timuga Lagi lelei Te aise le pogisa Nai lo mea uma Oni asu a lelei O asu a masei Fai le tonu e ilo a lemoni O lo alofa Aise le pogisa, nai lo me uma Oni aso a lelei O aso a masei Fai le tonu e lo a lemoni O lo alofa For Samoa o Mr. Cowboy Lenny. Whaafafonga ma mai mo mai pea i le Radio Samoa. Yeehaw! Lo nu ue Samoa e wai la le le vasa La le oe inu o le vasa Lo nu ue Samoa
Samoa ya mala mala male taina o le sua le palua vama le sula tonga ia mana tua au tupula ngata la voine ia so semana o faalia le malu e tile fa Samoa wana o le nanu fa mole mole so te filo malu Waino mawhawhi whianga o le tai ao le tuala mwere Samoa se fulu lima ima tolu a mo ina ua toe lima male awha minu te lo te toe o le tale o le tula e iwa manato manu ia mai ore nei tai ao man whawte tele lava le te lia mai o le tautua i tono lo maonta tono ta vale tono whawhenga ruenga mai mo mai o le Facebook mai YouTube whabena fo in tātu wala leo Samoa FM 106.1 tana fau a matangara nei vai aso so te pena mai le sunga se iulu malau pea mai anisio whawhi whianga o le tai ao. Good morning. Let's whanonga mai au le langi o mawhawhaunga ua sautu alasi sai atu I fetu o le langi e molima wina mai au mai se tali Samalelega Seito mai Sau pusita cita fia Falongo yai Salule alofa Nale mafai E vai etere ona tine
Amo Radio Samoa. Talafaba, whamai o tala ni mole so, mai a te roni sila tai au manuia. O le tula whono te te o pūlenga o whemalanga inga le Immigration Enhanced Risk Management Amendment Bill. Sa whaia iei whalafo inga le parliament o ni sila, i le vai asu te wai mos teimo moa. O le tula whono tō whaofia whainga malo, o le a whaia iei le toi te unga le tula whono o whemalanga inga. E piona te ia, ele te mai tai minister whemalanga inga Erica Stanford. Wa wha matala ina lea tula whono tue te uri tau lai lea o le au sia le lei o whanau nongo le tula whono whemalanga inga i le wha pale nino le lei o le tunu atoa ma ia te tau o tanga teito tasi. Apetai, o le tūlanga o tipotinga ese o tangata wa tili wha malo sia i wha tau tonga e mwhai ai o na tipotia ese e tangata e iai visa no whamau. E whoringa mai fōi o le atele atu le awa noa e mawhai e ona tipoti ese e tangata e whaine sori ngā tūla whono e māua lalo le wha tūla ngana. E pēna tūsti sia i wha mtalanga wha manino le tūla whono le waia. Ta wai a mai ana wha tanga se visa no whamau isi tangata. A e tū mau lava na mawhai o na toe tipoti ese pe a whai e munumuli ane soni ani tūla whono. O se tangata e wha sala ina wha sol tūla whono i whawhatu mari sila a e le wha maoni a ina i e se visa. E mwhai lava o na toi tipoti ese. Ai o nei suinga o le tūla whono whemaranga inga e wha malo si ati le tūlanga e mwhai ai o na toi tipoti ese tangata e wha onoa a fia e le vaianga tele atu o tangata no Pasifika ua whaaria Stanford e le tupu mai. Whaaria le tamata e minister e le o ni suinga e wha mau mawina i tu ai ngā tangata no. Wa tungalu e le pātia le Greens o le tūla whono e wha ono le fair ma se o na wha sala i tangata Pasifika. O le tūla whono sa mua whaia whelawhala whainga le pāremene le stofi le nā vai aso. O le atui nā tua i tangata whainga ruenga o whemalanga inga le power e whesilingi a se tangata e masalo mia e oversteer. Moni wha maoningo i lātou i te tonu lava o lātou whale a e pōro tonu o whale whainga ruenga. O wha maumaunga sa wha matuina elementanga ruenga o business i mga ruenga o whailo ai o lo whola sia i nei tusisinga i eisi whai unga wha popo i le tūla whono tau whaofi. O lo tūsi ai o tangata e whoringa mai e piru silo na iei tūlanga tiput ese ai o tangata no Pasifika. Ai sa te ena Stanford o le tūla whono tau whaofi o le ali mataita inai i le tele atu tanga Pasifika e a fia i lona whaali ai wa nao sina swinga tau ola i titilava i ni tūlanga e whaate pla. Mai leo se wha maumongo ni tu a ingo tangata nuu mai le ai ma se me wha pēna o iai. Sa wha manino e Stanford, o le temine o tangata whaingarua ngā le matanga ruanga o whemaranga inga e tawatu i tangata e lafi, ai pōle whio soi wha malama, ai pōle so selese, e lea ma whaiona lātou whasiringi eina i lātou moni pepa o lātou wha mauninga. Ma i tāu ai, e leo whewhe, pe a whai ai tu tupu mai mea sa tupu mua mua. O le waitou sanga le hawhi salau which fulu e o le hawhi salau vals fulu, le sa ilia wha tapito i tangata Pasifika e oversteer, i osa whainga e whaia iwa veo, e pēna sailo e le Dawn Rates. O le suito upu i vaenga o whemaranga inga le pātia le Greens, Ricardo Menendez March, o ia matua ia tungalu i le tūla whono to whaofi. Mata ua i whafolinga i whaatosina Donald Trump o Amerika, sailo e o le Maka, o le haa fia fua i tangata e maranga mai ni sila. Wala pata ia whaalabro tonga mo tamaiti tonga whitinga po le Cure Kids. E ona sifuru afe tamaiti New Zealand tau sangata e tasi, e tā fia i whare mai mani wha mai e mawhaina vau ia. Wa tā pai nai le malo e whaia se ngā yoinga e munmuri mai le li potilo na limo le tūlanga o le ola malo loina tamaiti le tunu, le State of Child Health Report, sa wha matuhina na sa wharaile. Sa mawai le li poti, o le whaatulanga no tamai te tau fia i wharema i a whianga le manawa po le respiratory, wa si tia le onas furu pasene, telu mai le tausanga e wafe. Whaari ele tamata i ofisa silo le Cure Kids, Francis Suter, e le oni wha mai fau, e po oni wha mai e le mwhaina vau ia. Ai ore tēnā mata upo le vau ia, ma tamai tila aiki wala tu tau a vea, se a venga mamafa. Ma ia tā wain, o le afo le numero tamaiti e tau fia i whale mai o tamaiti e lalane, ma le tasi le tausanga le maa tua i awhianga le maa nava. Wa tāpa i le li poti i se whaatupenga mo tui pui pui whasanga le rase e awhia le manava, e awhia le maa nava tamaiti.
Wharia li professor tonga fitinga o tamaiti mawaila au wharanati i le University o Kilani Stuart Dallas Hill. O le virase o le pongai lea o le taula mua ia fianga o le ala ea o le manava o le tamaititi bronchiolitis. Le to tasi mai sfulu o tamaiti tau fia whalamai i le tausanga tasi. Mai ta wai o le tuipui o le Nirsevimab e vau ia i le afianga. O tā pai fo ia le lipoti ia le tuipui mo le influenza e whatu peina le malo mo tamaiti lalo le lima tausanga o le mātua. O tamaiti Maori ma le Pasifika e mafuri e tamaiti Perusilio na afia i so se atu ngalunga o le ola malo loina. E ulava o le whaatulangana o ila to e tawhia e whalemai o no le rheumatic fever e po o le whaamai o le whatu o tamaiti Pasifika e whaafasu tau taimi e whoringa mai e tele atua ila to e tawhia e whalemai ia whianga le manava na ilo isi lava tamaiti. Ma whaari ai le tamaiti professor angolanga o le University o Kilani a Neka Anderson e mawhaina tu i titia i lalo le whaatulangana e silia marivasu 5% pe ana whaapea solo ia whainga lenga tusa. O manatu whaalia mo se tula whono o tāpaina o tiro le malo i le po e vaina se tulanga le mautonu o iai suau i le kelope o iai nei. Wa mai ana forsia le malo i lana fofuanga whata o te talia tuai le siti o le tau o le suau e mafua mai i le taua i Middle East. O le fofuanga whata o to au whaaforinga i le pipisi o le COVID i le whaatulangana. I whaatulangana te tasi e forsia i fofuanga e whaia pe a whaia e whaasorsolo atu i na leanga tele le tulanga i el suau. O ni usilo lo iai le vaianga mua whaatulangana mo te minei o no lo lavar sa palai le pensini mana kiso mai le eise mara onga e whaaputu tuai. O le matanga ruanga mo tula whono o tāpane i a Peace Nursing Company tangata e whaonga ina pensini ma kiso company la wina i auto ma le lau telo tangata e li iputia ni pāpapuni. E whaono poloka i le tariato le malo pe a whai e tūla i mai le utu le pensini marsuau. O le ngā ruanga au tua le matanga ruanga o le mautino lea o le lelei o whaatinonga o whaatununga le tanu. O le minista o tūla whono David Seymour o e valia i le mawhaiana la tātou wawa aia le meolo o tupu mai le Middle East a e tātou te mawhai o na wawa aia le wha solo o le suau i Pampensini ani Sila. Ai a whaia maua e telele iau ni whewia inga wha ofisa ma le le tausisia o whaatununga alo ia o nalongo tulea. Wharia Seymour o lo tom whaile malo e alfia le toi whaalua ina o vavaonga le sa whaia e teima o le pipisi o COVID-19. Tā longa o whaelo le pule forward road tu i vase shek i le whape wheo na mawhaia na lato au ina tu lea wingia le Warriors ni Sila ma le sui le tosa moa i le tamarasanga o Supaliki. Talano ai lau whaili poti na mai ai o le manu malo na au de Kalapori York o le whaia onga whaululu o le Wakefield Trinity Darrell Powell o le isi sui o le tosa moa ia Chestevanga sa avea maso tangata o tele o le whaamautuina o le sainia tui vasa shek. A wai tusa la pule o whaia la whiutana inga o le mele nā sa maua tuaise tala o tui vasa shek o lo amanoa e pe ona whaalia e Powell. O se tala sa munmuri mai na ua mai anu whaamauni e tui vasa shek i alon tu o le Warriors e whaingo le tau sanganei ai anga i atu i Wakefield Trinity i le mai ai o tala wha a vea ili nā vai aso. O te vanga sa ta alfa tasi ma tui vasa shek i le Warriors o non tau sanga mo mole nei le kalapu Engelani i na ua mai ala na whengainga mar kalapu le Manly Eagles Australia. Whalia Powell o ila ua mani te whono le kalapu sa whaia se la talanoanga i lunga le Zuma ma tui vasa shek malona pule Bruce Sharrock. Ai le talanoina ma te vanga i le whape wheo na whaanga i le kalapu ma i le tilo i a se tamata alon. Le sa mana o ye vave na whaia se fuafanga o no mana o ye tui vasa shek e whaia sana whai unga i lona lumana i msainia se whengainga ina ia whata atia e se ai a waila na ta alo le Warriors il tausanga nei. Ha whate ia Powell il sao telo le forflanga ma i ta wai ha wha mao se le kalapu le whanatina tia o na ua whai loa e lea sui momore o Blacks le wha mao nia o lea tala ia e lava. Ma i ta ua foi o le awinatu se tamata alo wha pe tūlanga mawa e malon tumai ma le tūlanga le leo lan te inga o se mea o ta o tele. E reo whailoa Powell po wheo la ia fuafua e whata alo i tui vasa shek pe a taunu atu le kalapu e sa ia whailo i le tau o tele o lana te inga a wasi tamafoi e mawhai na ta alo le telo ni tūlanga. O le isi pole fia mara uloka pia le maana Pasifika lo atu malai au tui alpani le pole sto na i le whai ina tos fluiva le Highlanders e le whaasalonga i fitu o le tamarasanga le Supalaka Pasifika.
Whaopopo ia i lea fia o le tusa mani toe. 20 minuto ta longa sa le mwhai ona whasala la wina ian au mātamata ona se whale tonu ni masini. I le skoa te o simariva le mō whalau simariva le mō whanua. E pēlo le isi mori kera le malai ma whasala la unga o le ta longa. Ai a tono se tūle lei, mo le au kāpua i le mana Pasifika sa spea ma le tilo ma le mawhtia i le lātou au pasasa i lalo i le ono whai in so'o. Ina ua mai so ta inga ma le pulenga o le sensa, le pulenga o le tamasanga lea. Ma whai ai lo le whai unga e wha awau le ta'alonga e au noa mani lau whali o le televisa o no winga, e na o lau whali lunga o le malai e wha tauta i le ta'alonga. Ai o le tele o mesi se le tau fia le polo sa whai masao tele le whai ino le Fijian drua. Au wha to i lalo le blues fast furu su lima le malai Eden Park i au kilani le polo stona ai. Sfuru lima le su wha o le skoa le tawamatanga o le a whamomoa. Sa tilo ele drua a mo matu ala tu avanoa. Ini skoe tolu na se manu e maua e sa misio no le mamulu polo i kemi o taua. O se ta longa sa tau fai taua teli au e lua e wha pitole i le ipu wha manatu fau poli ta noa lea. Ale Toeli Vindiri Memorial Trophy le sa ta alo iei au e lua. Vindiri sa ta alo mo le au le kapite to fiti ma le Flying Fijians. Ai le fa se mai ni sila nei ma ave mi se tasio fe tu pupulo le au le Blues mun muliane ta alo mo le All Blacks. O skoe tolu le wingi a fehi fineanga nofo. Sa so ni le sasa plaina le Hurricanes o le Queensland Reds. Le masulo sul fali la mo Wellington. Ma o tilo ai ona mamaole i lunga le fa tulanga no le au le fa. I le fa solonga o ineli ta ma sanga on super kapi Pasifika. O la o le mo fanua sa fa ila si malo si o le power la tuta alo ile ngate le to mai re pasi i o le polo ma le sa o le ta alo mo le foi nai lea o ulti ngai le mo folau ma le si to le vasa ta semane ma le o le Sifi Chiefs sa fa to ile loina ile Western Force i Perth lo so fa so fa ma le Brumbies sa fa ia ina le Warriors tos fu le lo fu val kala na ne yaso Fusia o le wha maoni ma ia manui alo waso. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tau tuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso. Oso. Son, fe o kausinga iau makari ila manga iau lau ka vali fou. La boi a musio uso. Bai, o le Enterprise Motor Group man ka. Wa uso yaid kai awangi. Lei yang whakamoe lau whainga duenga. Ai o aku rea fi wa show lau ka mai lunga lau ala. Ma wa umma koe ngā ka vale. Piki apu SUV, van, so koe ngā ka vale ha. O wheet whaitawa. O le lima ongo fiku Great South Road man kau. Pe vile le over se lau lima o rua kod wha. Enterprise Motor Group man kau. Sa ili, fili, ma ave loa lau ta vale. Le Aro Memorials le awaunanga wa o vantu ma le tolu se folu tausanga o tautua mo o e malo wainga o maa whaamaratu e ngau sia i le maa mora e pito sili ona le lei. E mawhaiona lafo le maa whaamaratu i Samoa. E tolu la e mawhaiona e asiasi a i e whai e lau filifilinga ma ngele manukau mani ulen. Pe te tanga iane le aromemorials.co.nz. Mori si whaamtalanga wala au le lua fitu ono fitu valu fitu. Lua fitu ono fitu valu fitu. Le Aro Memorials, ma whaamaratu i se tautongo fie e ngā osi ma le whaamaoni mo e pele i a te oe. Le Shine Dental, lau whale whainifo whaamoemoeina. Lātou te whaia fōwha talanoa ngō unifo, i aso lulu taitasi. Tele e wala e me whai ona tutongi ai lau tong fitinga. A whio mai loa i le 5 Great South Road manukau, Bevili mai le lua fitu ono onu whawha, lua fitu ono onu whawha. Mo le Shine Dental, e ia inga whapito. Aloha, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Faitauina le upo le poto no le tautua matavela linga Fusi and Sons Funeral Services i Mangele ma Samoa. I taimi o mawhatianga ma whaanoanoanga ona o le maliu. Manatua linga Fusi and Sons malana au nanga o le a whaamama avenga atu mo oe ma le ainga. Wala au i le telefoni lua fitu lima tolu o fitu.
kuru o lau tūra lau pura potore nei tae ao whaita wina, mai le matau pua tolu se fulu o le tusi o whataoto. O upu a kuru le atali o iake o le walo anga, na whai atu waile tangata ia itielu, o itielu a toa maukana. O au nei lava, e sili o na valea o au i tangata uma. E le ia te au le ata mai o tangata. Wa le au au ina fo ia au ina poto. O au le loa fo i le poto i mea pa ia. O ai ea walwa i le langi mato i ifo. O ai ea wa wha poto poto ina le matangi i ona lima. O ai ea wa fusifusia vai le ofu. O ai ea na wha atu ina tulu inga uma laro langi. O ai ea lo na ingoa. O ai fo i le ngolo na tali i pe a whai wa e loa. O a whiong o male tua o se a rio wa te a male o tauta ia. O le tali tā lava o ia ie wha tua tua ia te ia. A ua te wha popo se upu ia na whionga. Ne ia o ai atu o ia te oe. O na tau pe pelo i nai lea o oe. O me lua wa o wole atua ia te oe. A ua te wha fiti mai ia te au. Manua o te le ioti. O me wha tau wa ama upe pelo. Ia wha mamao ia te au. A ua te tu mai te au le mativa po le mau oa. Ia e whawhanga mai te au i le me ai e te tau mao. Ina ne i o matua maona. Ona au wha fiti lea. Ma au wha pēr o ai ea lele. Ina ne i o mativa foi. Ma o ngaoi. Ma o tau fuaina. Le suafa o lo matua. A ua te wha le angare au nailo nali. Ina ne i whetu o ia te oe. Ma e no fasala. O ye le tupulanga e whetu u lo lātou ta mā. Ma lātou le whaamanuia lo lātou tina. O ye le tupulanga whate i lātou wa lātou mama. Ai le i fufuru e sea o lātou ele ele. O ye le tupulanga e whaasia na wā o lātou mata. Ma whaamaulunga ina o lātou lau mata. O ye le tupulanga o pelu o lātou nifo. Ma polo o lātou nifo tu manu. E a aiai i e pupua ngā tiere nuku, a tōma te ngata mātitiwa. E to o luawa whine o le aluka o lo whai mai, au mai, au mai. E tolu me le mā o ona, o me wha o le whai mai so ia, o le tuunga mau, o le manawa o le whanau, o le ele malie mai. Ma le afi o le whai mai so ia. O mata o tawe mo ta mā, ma ino o nau susta tina. E salia ia o revore vanu. E aina e tamai a eto. E tolu mea o whaingtai a te au. O mea la mai whao te leiloa. O le ala o le a eto i le langi. O le ala o le ngata i lunga o le papa. O le ala o le vaa i te tonu o le sami. Ma le ala o le tane i le taupo. O lo wha apea lava le ala o le whawhine muli lua. Wa ai o ia ma solo i lona ngutu o na whapea nei le o ia wa o le whaiese me leanga. O me tolu o whanga tete i nai le lalolangi. O me la vai whana te le la vā o na sa iai. O le au na pe apule o ia. Ma le vale pe ama ona o ia i me ai. O le whawhine ino sia pe ano futane o ia. Ma le au na whawhine pe atu le sea ia lona matai whawhine. O me whawala iti lalolangi. Ai sili o na popoto i lātou. O loi. O le nuku e le marolo sia. Ai saunia i lātou a lātou mea ai i le tau sanga whewela. O se whanai. O le nuku e le fita ia. Ai whai le papa o lātou whale. E le isa tupu i se a ke rise. Ai o atu i lātou o vai ina ma lava lātou au. O le pili e tango atu ona lima. E iai fu o ia e maototu. E tolu mea e matango fie ona sa wawali. E whafo i mea uofa matango fie. O le ona e malosi i manu vai wha. E le li liu fo o ia i lumo o se tasi. O le sol whanua, ma le otipoa, ma le tupu o le ai se tula i atu i ate ia. A whai wa e amio whavalea ina ua e wha maurunga. A whai fo i wa e manatu i se meleanga. Tu o tu yellow lima i lo mutu. A ta tau swa susu.
e mauai le swa susutoa. A o omi le isu, ua sau o le toto. A fa oso leita, ua tupu ai, le misa. Ua awina atu le upu o le poto i le nei aso o no le langolango mai a linga Fusi and Sons Funeral Services. Ua mawhai o na tu whatasia o au nanga tala whea ngai i ni tautau ngō fia tele. E fso soni atu ai, a o whea ngai oe ma le popole ma le wheme mea. E mori whatasia atu ai ma wha mai senga, ma wha mawhana whananga mai a linga Fusi and Sons mo a inga uma o Samoa ua whea le maliu ma le oti. Malau mai loa ia lingalinga Philip Fusi lingalinga. To ia whaapo lingalinga, to ngia si ulavea, pesusu mai i le luas fulwalu Canning Crescent i Mangele.
Tasilimoivotu amo. Au kilani saute. O sa ili se sa mo oe malo ai. O le Enterprise Model Group manukau o lau fale ta vale fa moe moina. I tele ta vale matango fie filfili mai ai. Tele le fisosoani o lau fai ngā luenga mo oe. Mo se ta vale talafia ngai. Su mai i le 5 Grey South Road i nei manukau. Asies fo i le upenga ta whailangi enterprisecast.co.nz. Pe wala au mai i le oval selau 5 lua tolu wha. Enterprise Model Group manukau. Sa ili, filifili, ma ave loa lau tawani. Ashik Homes Limited. Wala taimi mua moana nei o mawhai ai ona rent to buy. E yeisau kiwi seiva mani nei ai talaf. E mawhai ona mātou fisosoani. O le finance e mawhai ona amata mai i le 5% le deposit. Whaatau sao mai i lātou e whausia whale. Whaingo fie mawale. Ashik Homes Limited. Whafso tai mai loa Shemaima i le olua tasi lua fitu o Valuli Maiva. Olua tasi lua fitu o Valuli Maiva. Ashik Homes Limited. Amata i le aso mo se tae au manuia. Le Shine Dental. Lau fale wha inifo wha moe moeina. Lātou te whaia fōwha tal noa ngō unifo. Ia so lulu tai tasi. Tele e wala e me whai ona tutongi ai lau tong fitinga. A whio mai loa i le 5 Great South Road manukau. Bevili mai le lua fitu o noonu wha. Lua fitu o noonu wha. Mo le Shine Dental. E ia inga whapito. Tau mo rere Samoas for lima i watolu a mo. E le tau no mori mai o le tai au. Nei matu o le pisi o le tai au. Ta penda nei whanau. Le aso mori o le vai aso mori muli o a onga nei whanau. E vai te maa lo lava le on sai. Umaro fo ngi vai aso pa ko maro lo fo ile alo. Ya ma pui pare fa vela ko Samoa. Enjoy pesile mo e mai le penino je fa. Le fia mahai, le fia fatasi, e awesu. Lama soama, o hauta kosi, se manawi. Lauti fai moana, la ute mane, le fili otama. Sa ili, upolu sa vai, mahaponena. A uale ai, se fuana, o te tawena. Talu ai lo, fa habanea, ila upena. Olo susu, mai ile motu, o tutuina. So we o manabena, se itau mai boy se siawani, bo ita. Lava watasi, July le laki, Jama, fau. Oio le pule, faso, mea oma. Yamalutia, ilona aloha. Ota ona fa ape foi Vale tele o fa Au so Awe te musu, nei moa malulu, wata o oku.
Male maselina le ave ave Vasele mutu Le pei Le vuole pea Ma le isu Te tongi le mo Ausiona afa Ua e u Lesine o loku Te anana Fai mai o sotala Le tumu tumu O fatu So umanatu Tau maya O so tau fite te o favore Mada tua, la tata tonga, se oi te oti. So we all, oh mother man, say to my oh yeah, eu sei se vai, oh Lavo watasi Tulai lelai Jama Fafa Oyo le pule Faaso Mea oma Alutia Idona aloha O taola Fa'a pe foi Male tele o fa'a Au so so Whawhiwhia o le tae ar were Samoa Sfalima i matoro a mo. Toi lua Sfalima binoto lo toi o le tāna bukalami o le nei fwoi tae au mara nei asunga fua. A matanga o le nei vai aso tā ua, lau keri shano o le vai aso pa ia. Tātou wanga atu ma tātou o waifa tasi pupua ngā o le tātou whaola Yesu Keriso, a wanga atu lunga o le Santauro, lona whaasata roina, ma lona tanu mia le tunga mau, tolu aso tu e tu manu ma lona tala, le lei lea ma le tala fia fia mo Kerishana Oma, e le ngata o Samoa le neifo i la langi a toa. Ia, manu ia le neiva i tau o le tuksanga, tātou sabaringa o tātou wanga atu iai. Ma maua e tātou le winga tā ua o le neifo i vai taimi o le tausanga tātou te mana tua i pēa. Le mea lofa si te siri le tātou tua e ala e taulanga e tasi. Na wina mailo na alo pele to tasi na ia le whano se tasi whatua tua ia te ia maua le ola whawa bau. Ia ole mai aso na nā, vai aso pupu fo i mo tiute mga ruenga o le telo tātou aile o le tā ua le nā o le neiva i aso pupu. O lona tā ua o le tātou whamana tuina o le whaoratanga. E ala ia Yesu Keriso. Ia ole nawa yaso o neiva yaso o tātou iai, tuana iatu le aso sao le laupama pe ona whamana tuini o telo tātou o le malanga whatupu o Yesu i tono lona nuu, ia o tātou wanga atu mo le whamana tuini o lona maliu le nei fo i vai yaso. Toa, whatalofa niso pa anga le tāra pagalame, so se vaenga o le kilope o le tāra mafutai le nei vaenga o le tai au, ia le fuka kia la whareiva o le asunga fua mo mātou i nei New Zealand, salo mo tātou i o i Amerika, ia po o le taimo ta mafutanga o le oli o tau o le aso sa ia ma le whamoe moe manu ia fo i sauninga le whaka o ko le aso la pa maa ma ia o tau ia le nei tūlangi o lo mātou iai a le waso ngafua mātou ia o se ngana o tātou taimi mo tātou waso ia evi ia le lofa le tua le oina pero tu se fumar mātou wola o tiro atu nei na vatu le tātou pokalame nei le tai au Fai ngona vai aso tau nu o le tele lava Amerika la vino an fita. A lau titilo atu mane tonu afe lima se lau i le military personnel Amerika tonu o le Middle East. O le tasilo vaenga sa le mauti noa pe o i le fufuanga Donald Trump sa i le fufuanga na o me taua fanfana ma mafo i lea ka pomoi o Iran ia aile i o se fufuanga ele tulanga o la veina
o le military le la o tonu le tonu a filima se la o military personnel i tonu Middle East i le fa unga vaso i nei e tasi le ala va sa tapunia Iran na le Strait of Hormuz le na vatu le tala bukala me le sia la va foi e ma fai Iran on tapuni tu sa mas 10% so Strait of Hormuz tu sa mas 10% va afewa i va le o va ai e fe ave i o loa ma swau e le va le nai tu langi ma lo langi a toa te le la le a fuanga 10% tele a le si foi la va le e tu sa mas 10% o va a fata wa inga e fe ave i o loa lo langi ma o le fo tapunia foi Iran no inga foi nga mai le ele so longa le tu langa o ye nei o fai tau atu lai le tala se tasio te au Iran Mohammed Bagna Galiba o lo o fata tali mai Iran il taunu atu o le military le a Amerika o fai tau wina ia upu le ngana Peritania o le na wha ngā il tangata lea o lo na wha Peritania i ne wha pea our men o tusale o Iran are waiting for the arrival of the American soldiers on the ground to set them on fire and banish their regional allies once for all. O ngai lai le lau wha Samoa. Ai au wha Samoa tu se fōringa mai le whamtalanga al te malo Iran lea. Wa le wana whaatel mai Iran i le taunu watu o fita Amerika. Ma o sauni Iran e mo kwa susungu umalato i le afi. O Iran o le atunu o mo le silifio le atunu e mo kwa ifa ikeke nga ka o nga nuclear weapons. E paua na le mea o lo matua ifa ikeke nga ta ia laulangi i le atunu le Iran. O jele lo besi se atunu o laulangi tu sama Iran i mene o nuclear weapons. O jele o loa la le winga o le tala pe ona o faitau atu iai. Po le atonu lona wha winga ina pe a wha pea wa o wha Samoa na. Wa le van wha tel mai Iran le taunu atu o fita Amerika. Ai ma kua susungu umala ko le afi vane ala ngana le tai hao. Ia pe a wha mtala la pe a wha Samoa ina ia ngana lo tau tala ini tangata. Ia o tulangara na iai sa ta wha pea na wa yaso o tau isinga swinga lai titi. Ia le pe fōringa mai wa a matamai le vaiaso. Ia le ua o Amerika la veina o ana fita ia le utaunu o Middle East. Ia pe ona ia il fai unga le vaiaso. Ia o lo tātou whatetel pea, o lo vaisi mawhatia te lo tātou nevai taimi. Ia wa leanga le pengsingi ni nei taimi ai le uloa tātou. Ia pe umakun pengsingi. Ia whasolo tuai le tau o lo maisi vaenga umai ono a fia mai tātou. E se fwoi tāwidinga lo langi. Ia e mantuai oe maau. E alo fai o le tua ia tātou. Pe on tātou e le neva yaso tāu o whai whianga o le tai hao.
Karsia nga Lucia Wole o Saya Frank Sola le lotu mai fo ngaka le old band ele fai ngara na vai aso wai le aso nga pena ni vale makaka ia manginga de lokula sa pena fo tahine tonga melenaulino ia al fo ie de lok ia ke fasidia na ukamale o Saya Frank Sola penga le lokwang. Good morning uso on nei sfuloltasi o le taimina na le whaasirasila mai whaasirasila ngai alo solo te e la fimu so o le lapta inga maltu alalo lo mai ia wana ia se vaenga te whaia ono tupo se mood falenge ke o va fiu e vala watu o le ngisi o solo te la fimu fa mole mole so le fa manatu atu ne vaenga o tai o le fa mai ina le tara po kalame o ma o fa unga vai aso o fa langin fo langwa sa o pele to le foa ma te ili tu maunga leva fo te tu nei te mali le ngata me fai el community fa pena fo ia tu ai tono me fai le tama tu ai le malisi ia o leva fo ne mafuta e mai time so fusion for tu ia fai mai tu langa o onga ma te lo vanga ia le ua fai langilan fo longa o mau o tala ia le lei mo le no foalo a inga wo mai masani ia tatu loto teleia ma ia fainga malanga fionga to le foa fa tai fo mo mafutanga le lei telo tu sang babai ia fa tasi manisio a inga le tunu uftia fo ila po liudo fa no nanga le nei fa tai mo tu sang tatu e fa masa tu le nganga le tua ia mai mo lo amolo matu lo le mata o fa tu fa ta ma ro ta na mo ne so fu fa te tele lo talo mo ta po inga Maria tele lava nei aso, Maria fo il sabaringa, on a Holy Week. God bless. To ona tavai meni so for mai maria. One more tuna, I own a fear. E non le sapele, il loto. One more malia tu lava.
mai o tala ni mo le so ma ia te ro ni sila tai manuia. O le tula fono te te o pulengo whemalanga inga le Immigration Enhanced Risk Management Amendment Bill. Sa whaia iei whalafala fo inga le parliament neo ni sila ila vai asu te wai mos taimo moa. O le tula fono to whaofia whai ngā malo o le a whaia iei le toi te unga le tula fono o whemalanga inga. E piona te ia ele te mai minister whemalanga inga Erica Stanford. Wa wha matala ina lea tula fono toe te uri tau lai lea o le au sia le lei o whanau nongo le tula fono whemalanga inga i le wha pale nino le lei o le tunu atoa ma ia te tau o tangata i to tasi. Apetai, o le tūlanga o tipotinga ese o tangata wa tili wha malo sia i wha tau tonga e mwhai ai o na tipotia ese e tangata e iai visa no whamau. E whoringa mai fōi o le atele atu le awa noa e mawhai e ona tipoti ese e tangata e whaine sori ngā tūla whono e mawa lalo le wha tūla ngana. E pēna tūsti sia i wha mtalanga wha manino le tūla whono le waia. Ta wai a mai ana wha tanga se visa no whamau isi tangata. A e tū mau lava na mawhai o na toe tipoti ese pe a whai e munumuli ane soni ani tūla whono. O se tangata e wha sala ina wha sol tūla whono i whawhatu marisila a e le wha maoni a ina i e se visa. E mwhai lava o na toe tipoti ese. Ai o nei suinga o le tūla whono whemaranga inga e wha malo si ati le tūlanga e mwhai ai o na toe tipoti ese tangata e wha ono a whia e le vaianga tele atu o tangata no Pasifika ua whaaria Stanford e le tupu mai. Whaaria le tamata minister e le o ni suinga e wha mau mawina i tu ai ngā tangata no. Wa tungalu e le pātia le Greens o le tūla whono e wha ono le whea ma se o na wha sala i tangata Pasifika. O le tūla whono sa mua whaia whelawhala whainga le pāremene le stofio le nā vai aso. O le atui nā tua i tangata whainga ruenga o whemaranga inga le power e whesilingi a se tangata e masalo mia e oversteer. Moni wha maoningo i lātou i te tonu lava o lātou whale a e pōro tonu o whale whainga ruenga. O wha maumaunga sa wha matuina elementanga ruenga o business i mga ruenga o whailo ai o lo whola sia i nei tusisinga i eisi whai unga wha popo i le tūla whono tau whaofi. O lo tūsi ai o tangata e whoringa mai e piru silo na iei tūlanga tiput ese ai o tangata no Pasifika. Ai sa te ena Stanford o le tūla whanu tau whaofi o le ali mataita inai i le tele atu tanga Pasifika e a whia i lona whaali ai ua nao sina swinga tau ola i titilava i ni tūlanga e whaate pla. Mai leo se wha maumongo ni tu a ingo tangata nuu mai le ai ma se me wha pēna o iai. Sa wha manino e Stanford o le temine o tangata whaingarua ngā le matanga ruanga o whemaranga inga e tawatu i tangata e lafi ai pōle whio soi wha malama ai pōle so solese e lea ma whaiona lātou whasiringi ina i lātou moni pepa o lātou wha mauninga. Ma i tāu ai e leo whewhe pe a whai ai tu tupu mai mea sa tupu mua mua. O le vai tō sanga le a whai salau which fulu e o le a whai salau vals fulu. Le sa ilia whaata pito i tangata Pasifika e oversteer i osa whainga e whaia iwa veo e peona sailo e le Dawn Raids. O le suito upu i vaenga o whemaranga inga le pātia le Greens Ricardo Menendez March o ia matua ia tungalu i le tūla whono to whaofi. Mata ua i whafolinga i whaato sina Donald Trump o Amerika sailo e o le Maka o le haa fia fua i tangata e maranga mai ni sila. Wala pata ia whaalabro tonga mo tamaiti tonga whitinga po le Cure Kids. E ona sifuru afe tamaiti New Zealand tau sangata e tasi. E tā whia i whare mai mani wha mai e mawhaina vau ia. Wa tā pai nai le malo e whaia se ngā yo inga e munmuri mai le li potilo na limo le tūlanga o le ola malo loina tamaiti le tunu. Le State of Child Health Report. Sa whaamatuhina na sa wharaile. Sa mawai le li poti, o le whaatulanga no tamai te tau fia i wharema i a whianga le manawa po le respiratory, wa si tia le 11% telu mai le tausanga e wafe. Whaaria le tamata i ofisa silo le Cure Kids, Francis Suter, e le o ni wha mai fau, e po ni wha mai e le mawhaina vau ia. Ai o re tēnā mata upo le vau ia, ma tamai tila aiti wala tu tau a vea, se a venga mamafa. Ma ia tā wain, o le afo le numero tamaiti e tau fia i whale mai o tamaiti e lalane, ma le tasi le tausanga le mātua i awhianga le mānawa. O tāpā i le li poti i se whātupenga mo tui pui whasanga le virase e awhia le manawa, e awhia le mānawa tamaiti. Whaaria li professor tonga whitinga o tamaiti ma waila au wharanati i le University of Auckland Stuart Dalziel. O le virase o le pongai lea o le taula mua i awhianga o le ala ea o le mānawa o le tamaititi, bronchiolitis
Le to tasi mai sfulu to mai te tau fia fala mai ili tau sanga tasi. Mai ta wai o le tui pui o le Nusurvey map e vau ia i le afianga. O ta pai fo ia le li poti ia le tui pui mo influenza e fatu pe ina le malo mo to mai te lalo le lima tau sanga o le matua. O to mai te Maori ma le Pasifika ma furi e to mai te Pirosilio na afia i so se atu malunga o le o la malo loina. E u lava o le whaatulangana o i la tue tawhia e whalemai o no le rheumatic fever ai po o le whaamai o le whatu ai o te mai te Pasifika e whaafasu tau teimi e whoringa mai e tere atua i la tue tawhia e whalemai ia whianga o le manava na ilo isi lava te mai te ma whaari ai le te mai tai professor angolanga o le University of Okilani a Neka Anderson e ma whaena tue titia i lalo le whaatulangana e le siria marivarsu 5% pe ana whaapea solo ia whainga lenga tusa. O manatu whaalia mo se tūla whono o tāpaina o tiro le malo le po e vaina se tūlanga le mautonu o iai swau i le kelope o iai nei. Wa mai ana forsia le malo i lana fofuanga whata o te talia tuai le siti o le tau o le swau e mafua mai le taua i Middle East. O le fofuanga whata o to au whaaforinga i le pipisi o le COVID i le whaatulangana. I whaatulangana te tasi e forsia i fofuanga e whaia pe a whaia e whaasorsolo atu i na leanga tele le tūlanga i el swau. O ni usilo lo iai le vaianga mua whaatulangana mo te minei o no lo lavar sa palai le pensini mana kiso mai le eise mara onga e whaaputu putuai. O le matanga ruanga mo tūla whono o tāpane i a Peace Nursing Company tangata e whaonga ina pensini ma kiso company la wina iau to male lau telo tangata e li putia ni pāpapuni. E whaono poloka i le tariato le malo pe a whai e tūlai mai le uti le pensini marsuau. O le ngā ruanga au tua le mata ngā ruanga o le mautino lea o le lelei o whaatinonga o whaatununga le tanu. O le minista o tūla whono David Seymour o e valia i le mawhaiana la tātou wawa aia le meolo o tupu mai le Middle East a e tātou te mawhai o na wawa aia le whaasolo o le swau i Pampensini ani Sila. Ai a whaia maua e telele iau ni whewia inga wha ofisa ma le le tausisia o whaatununga alo ia o nalongo tulea. Wharia Seymour o lo tom whaile malo e alfia le toi whaalua ina o vavaonga le sa whaia e teima o le pipisi o COVID-19. Tā longa o whaelo le pule forward road tu vase shek i le whape wheo na mawhaia na lato au ina tu lea wingia le Warriors and Isila ma le suia le to Samoa i le tāmarasanga o le Supaliki. Talano ai lau whaili poti na mai ai o le manu malo lan au de Kalapori York o le whaia onga whaululu o le Wakefield Trinity Daryl Powell o le isi sui ma le isi sui o le to Samoa ia Chestevanga sa avea maso tangata o tele o le whaamautuina o le sainia tui vasa shek. A wai tusa la pule o whaia la whiutana inga o le mele nā sa maua tuai se tala o tui vasa shek o lo amanoa e pe ona whaali ai e Powell. O se tala sa munmuri mai na ua mai anu whaamauni e tui vasa shek alon tu o le Warriors e whaai ngol tu sanganei ai anga i atu i Wakefield Trinity i le mai ai o tala wha a vea ili nā vai aso. O te vanga sa ta alfa tasi ma tui vasa shek i le Warriors o non tau sanga mo mole nei le kalapu Engelani ina ua mai ala na whengainga mar kalapu le Manly Eagles Australia. Whalia Powell o ila ua mani te whono le kalapu sa whaia se la talanoanga ilunga le Zuma ma tui vasa shek malona pule Bruce Sharrock. Ai le talanoina ma te vanga ia le whape wheo na whaanga i o le kalapu mai le tilo ia ia se tamata alon. Le sa mana o ye vave na whaia se fuafuanga o no lo mana o ye tui vasa shek e whaiesa na whai unga e lona rumana i masainia se whengainga. Ina ia whata atia e se ai waila na ta alo le Warriors il tausanga nei. Ha whate ia Powell il sao telo le forflanga mai ta wai. Ha wha mao se kalapu le whana tina tia o na ua whai loa e lea sui mo le All Blacks. Le wha mao nia o lea tala ia e ialava. Mai ta ua foi o le awinatu se tamata alo wha pe tūlanga mawa e malon tumai mani tūlanga le leo lan te ingo se mea o ta o tele. E reo whailoa Powell po wheo la ia fuafua e whata alo i tui vasa shek pa taunu atu le kalapu e sa ia whailo ia le tau o tele o lana teita inga a wasi tamafoi e mawhai na ta alo le telo ni tūlanga. O le isi pole fia mora uloka pia le maona Pasifika o le latu malai au tui alpani le pole sto na i le whai ina tos fluiva le Highlanders e le whaasalonga i fitu o le tamarasanga le Super Rugby Pasifika. Whao popo ia i le fia o le tusa mani toe luas fuli minuto o tālonga sa le mwhai ona whaasala la wina ian au mātamata o no se whaale tonu ni masini. I le skoa te o sumariva le mua whalau sumariva o le mua whanua e pēro le isi mori kera le malai ma whaasala la unga o le tālonga.
ai a tono se tule lei mo le au kapo i le mana Pasifika sa spea ma le tilo ma le maftia i le la tu au pasasa i la lo leono fai in so ina wa mai so ta inga ma le pulenga le sensa le pulenga le tamasanga le ma fai ai lo le fai unga fa wa le talo ngai no ma ni lo fali le televisor no winga e na lo fali lungol malai fa tu te le ta longa ai o le tele o mesi se le ta fi le polo sa fai ma sa tele le fai ino le Fijian draw au fato i lalo le blues fast for su lima malai Eden Park o kilani le polo stone ai sfuru lima su fa le score te wa matanga le a fa mo sa tilo ele drua mo matu la tu avano in score tolu na se manu e maua asa misiono le mamulu polo i te mi o taua o se ta longa sa to foi ta o tele au lua e fa pitole le pu fa mana tu fo por ta no le ale toele Vindiri Memorial Trophy le sa ta alo ye au lua Vindiri sa ta alo mo le kapite to fiti ma le Flying Fijians ai le fa se mai ni sila nei ma ave mi se tasio fitu pupulo le au le Blues mun muliane ta alo mo le All Blacks o scoe tolo le wingi a fehi fineanga nofo sa so ni le sasa plaina le Hurricanes o le Queensland Reds le masulo sul file la mo Wellington ma o tilo ai ona mamaole lunga le fatulanga no le awole fa i le fasolonga o inele tamana sanga so para kapi Pasifika o la o mo fanua sa fa ila si malo si o le power la tuta alo ile ngate le tomai le pasi i o le polo ma le sa le ta alo mo le foi nai lea o tinga i le mo folau ma le si to le vasa ta semane ma le o le Sifi Chiefs sa fa to i loina ile Western Force i Perth lo so fa so fa ma le Brumbies sa fa ina le Warriors tos for le little for val kala na ne yaso for sia o fa maoni ma i manuia lo waso Radio Samoa,